أستغفر الله العظيم. Makanya tapeugah sabe ureuëng syik bak meutuah nyang berbahagia. Tiba masa eunteuk dakwah nyoe akan itam, neukalon hanjeuet haba lôn, neukalon. Nyang pertama eunteuk yue cok sertifikasi dari pemerintah. Ureuëng nyan kana iming-iming atau bée-bée nyan kana, entah bagaimana halnya sampai hana jadi. Eunteuk lagée-lagée lôn cit han ibi surat idin ngon patéh bée. Phon kon yue han ibi surat idin. Cuman nyang mumang geutanyoe peue dan peue dakwah pakai surat idin nyoe. Nyang ka lagée tanyoe keuneuk meukawen peurumoh saboh teuk, jak lakée idin bak peurumoh phon, ibi, keucuali inong mumang. Hana payah idin-idin jih, meukawen ju, nyang penting bék karu, bék rhop, bék teupeu lé ceurapée, manok peulara ju, selesai masalah. Nyoe hék that nyoe agama ka meulai atu lé gob. Ya, tapi eunteuk akan tapeugah mandum nunggu dari Aceh sampai u Amerika eunteuk tapeugah lé ék trok hom. Insya Allah. Berarti neupatéh pih jeuet han pih jeuet. Karab beh Aceh lok pidato nunggu. Nyoe. Lok keliling pidato dari 2015 karab beh Aceh. Maka hana peureulée lé keu teungku nyoe nyang na teungku bék lé neuweh teungku. Nyoe malam nyoe na peringatan beu keu geutanyoe teungku nyoe. Bék tabe-tabe meumadai pulok lé awak nyoe tabe tantang teungku ka hana yum lé di Aceh. Nyoe malam nyoe tapeutupat. Ya keuneuk eu teuh seumanoe singoh watée maté soe seumanoe teungku. Hana peue tapeucék ék droe teungku. Asai ka teungku ka hana paih. Dan teungku ulée, bak ulée péng meudum-meudum. Péng ulée teungku. Ulée kah pu bui. Nyang barosa kejadian nyang pat Banda Aceh teungku. Hayeue that menyambut 1 Muharram dengan konser membludak manusia di Banda Aceh. Luar biasa. Kepada masyarakat Aceh, bansigom Aceh, berikan apresiasi dan tepuk tangan yang sangat meriah kepada pemerintah Aceh yang berhasil menggoyangkan Aceh, yaitu melanggar daripada syariat Islam. Popok jaroe, popok jaroe, popok semangat. Hayeue, hayeue. Berarti kana kemajuan Aceh selama tsunami. Lheueh tsunami, lheueh banjir barosa ku semakin hana utak manusia. Peugét konser membludak lagée nyan. Na teungku nyang kheun meunoe bak media sosial kan. Hana iboh yum sagai ulama tanyoe. Teungku-teungku tanyoe dit nan berjuang ka lheueh geusuarakan di kalangan DPR, tetapi hana iboh yum. Memang phon kon hana iboh yum. Dub nan ka tajak teungku, dit nan ka tapeugah, dub nan ka taseurapai, tapi teutap ipeugét teungku. Na yum lom geutanyoe, ini apa efeknya? Daripada persatuan dan kesatuan geutanyoe Aceh hana lé. Nyan keuh nyoe jameun kon ka lheueh kupeugah tanyoe bék tampake sabe bansa. Tapeugah hana kadeungoe. Cuma gara-gara BO teungku ka tampake kan, Jakarta budok nyan dilôh u Aceh teungku. 24 jeuem nyan disorot Aceh. Ikalon tokoh agama dengan pejabat ka bicah, ngon masyarakat ka teupeu, ipupake ju, ka meulhö ju. Bila peureulée diciptakan keributan supaya terbentur antara masyarakat dengan ulama. Ketika ini sudah berhasil, maka hana peureulée lé peugét pintoe tamong, memang peluang. Ikheun ju lé Jakarta, peugét konser. Maaf, sebelumnya memang Kapolda darah Aceh. Kapolda darah Aceh, bahkan ada kepala-kepala tentara atau militer uroe nyoe putra Aceh. Nah, tapi kalian jangan lupa, komando tetap di pusat. Nyan bék tuwoe teungku. Kiamat donya nyoe tetap hana pat piseue. Barangkasoe jeuet duek inoe, tapi komando tetap idéh. Memang tujuan mereka ini hancurkan kedaulatan Aceh. Percaya atau tidak terserah. Semata-mata memang ini panco teungku nyoe. Ipeugét laju, nyoe ukeue, neupike ka abéh nyoe konser, neupreh teungku, neupreh. Na lom. Nyoe leubeh dahsyat lom ipeugét ukeue nyoe teungku. Nyan nyang ikut mikir teungku, la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Maka geutanyoe teungku-teungku nyoe ka jeuet neucok sikap. Tanyoe para alim ulama, tokoh-tokoh agama ka jeuet neucok sikap. Meunyoe lagée nyoe iboh yum ateueh geutanyoe, dak jeuet singoh teuh diundang lé awaknyan bumaté ma bék na soe jak. Meusidroe bék jak ju. Nyoe meunoe payah tapeugah teungku, kana hana iboh yum watée meunoe, watée tapeugah tanyoe hana soe deungoe, watée jih peugah tadeungoe, tapi beukompak. Tanyoe Aceh teungku beukompak mandum, sipu kheun teungku, komando. Bék enteuk watée iundang lé awaknyan teungku hanjan iku-uek manoe, ka tajak nyoe. Nyang pih na peugeuteueng nyan peunyakét, hai jak awaknyan kujak kée, emplok keu kée mantong, bah geulaknat lé Tuhan ci jak. Man han göt syariat di Aceh teungku, han göt, beuneupatéh lôn han göt syariat di Aceh. Iban kadang udah peugah-peugah keudroe teuh. Lôn nyang hireuen lôn teungku, nyang hireuen lôn teungku kan. Dit nan membludak acara teungku, kan ada instansi keagamaan di Aceh kan, MPU ada, Dinas Syariat ada, Departemen Agama ada, ke mana mereka? Ho teungku. Meunyoe memang hai deungoe lé, ka lheueh tapeugah hai deungoe. Lalu mereka mendapat izin konser itu dari siapa? Soe bi izin sampai jadeh konser nyan? Ci peugah that. Nyan ci usut, bèk na beunalu lah dalam kehidupan geutanyoe bansa Aceh nyoe. Nyoe taseutôt peunyakét nyoe. Nyoe watèe lagèe nyoe teuboh brok teuh keupada MPU, teuboh brok teuh keupada Dinas Syariat, Departemen Agama. Nyoe geutanyoe mandum akan meunanggong resiko teungku ateueh keujadian nyan. Kon ta-eu ukeue. Neupike seunang Tuhan teuh geukalon lagèe nyoe Serambi Meukah. Laén han ék tapeubuet, nyoe ka lheueh tapeuphak. Ka lheueh geuteugor lé Allah ngon banjir, han sép. Peugöt lom. Peue ka sép? Na lom. Lôn nyang khawatir lôn, tapi sang mi droeneuh gohlom neukalon di Aceh. Na pernah neukalon ka rumoh jibapo lé angén? Halo? Gohlom kan? Nyang keu tameulakèe bèk ilèe maté, bum teumé kalon nyan teungku. Jibapo rumoh, meunyoe seng ka kayém neukalon mungkin. Jibapo seng sagai, hana teuga angén. Tapi rumoh batèe teubeuet daripada tanoh jibeuet lé angén, nyang gohlom pernah neukalon. Tapi meunyoe meunoe peugateun bansa teungku neupreh. Neupreh. Nyoe nyang gohlom trok bak geutanyoe nyang keu jibapo rumoh teungku ngon teuplah bumoe geuyok-yok lé Allah sigoe teuk. Geumpa dahsyat di Aceh. Nyang keu barô tateupeue. Nyang watèe nyan teungku, watèe teungoh geumpa, teungoh bala, nyan kalon peureuté ceurapèe-ceurapèe dum. Babah tamèh mat, la ilaha illallah, la ilaha. Nyang gurubang tadi pak ya, mak kata saboh. Oh, nyoe, nyang peue kheun walidun, maaf bari that. Nyang keu meunoe lôn payah that, kira jeuet kupi dato. Idroe ku meunyoe muluk-muluk tam nyan memang hai tem droe ku, hanjeuet ku nyan munafék, hi that munafék. Assalamualaikum, hai tem kèe nyan. Ka jeuet lagèe nyoe, ka keujeuet, hanjeuet, ka jak dalam peugeu ku deh. Nyoe bèk munafék teungku, bèk ikeue ureueng meunyak ni meu ulôn tuan, péng hareuem, rara punggong geuculok, ikèe hana galak kata meunan. Sabab Tuhan senantiasa sabe teungku han padok bak Tuhan. Sidom itam teungoh malam klam jitamong lam batèe itam han padok bak Tuhanku, han padok. Kiban keuh buet geutanyoe uroe nyoe ureueng sibam tuak ayah yang berbahagia. Apabila kemaksiatan dan kemungkaran nyoe teungku hana soe cegah lé. Tinggai taklik di tapeugah bak Allah. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, hana ideungoe lé, ya Allah, ata kamoe peugah, hék ka kamoe peugah-peugah, hana ideungoe." Nyoe keuh meunoe Aceh. Watèe ka hék tadakwah, ka hék taserukan, kita berikan lagi masukan, tameurumpok dalam dengan anggota dewan, tapeugah nyoe bèk sampai terjadi, hana soe deungoe. Maka mandum-mandum tapulang bak Allah, takalon teuk keureuja Allah. Nyang bak soe taneuk peugah lom. Tanyoe bak hanjeuet kuubat, nyoe inoe hai kuteumike lôn. Dét na tsunami teungku, luluh lantak ubena manyèt manusia teungku watèe nyan. Nyan hanjeuet keu peulajaran, baroesa meusambong lom deungon banjir nyang luar biasa. Gohlom seuleusai, gohlom gadôh, gohlom puléh luka seubab banjir. Bèk lé taundang bala beurikutnya. Atai jih ngon maksiet kon rahmat teungku. Bèk tapike deungon tapeubuet maksiet akan treun rahmat, kon, bala geuculok lé Allah. Pulom ka trang-trangan, meunyoe dalam kitab Tanbihul Ghafilin, bèk salah lôn, apabila ureueng geupeubuet maksiet masih sembunyi-sembunyi, nyan han ilèe geupeutreun bala, wab maksiet nyan han geupeutreun bala ilèe. Tapi ketika maksiet nyan ka jiteupeue teungku lé tokoh-tokoh dalam masyarakat, ka jiteupeue nyan perangkat-perangkat desa, ka jiteupeue. Tapi mereka enggan untuk melarang, enggan teungku untuk mencegahnya. Nyoe hinoe beungèh Tuhan, nyoe keuh wab nyoe geulhom bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tajaga ureueng sibam tuah nyang berbahagia. Buleuen göt, uroe göt lagèe nyoe, apa salahnya kita isi dengan nuansa-nuansa Islam? Bèk ulok-ulok lah peugöt acara. Nyoe peugöt acara teungku, kan sabe kupeugah lam dakwah nyoe, sabe kupeugah. Hi that ulok-ulok. Iji beujeulaih aju teungku, beujeulaih aju. Meunyoe memang taneuk peugöt konser, konser bak meusaboh ju keudeh. Undang artis-artis Jakarta aju nyang teungku, yai mulhon tiga buet ju keudeh ngat tiga. Ata eu kiban peristiwa tsunami, kiban jimeuhuru-hara teungku bak kuburan makam Syiah Kuala, kiban geuhambo lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan hanjeuet keu peulajaran. Buet bèk ulok-ulok, meunyoe memang taneuk peugöt maksiet beuban saboh, peugöt aju inan. Ngat tiga geugulong lom lé Allah. Nyoe phon undang teungku yue ceuramah. Zikir bersama. Kalian trok tu peuté ceurapèe-ceurapèe, cen-cen ju inan. Hana upeue lé sabab ka lheueh dia bunoe. Maka jih ukeue nyoe syariat geutanyoe teungku lucu. Dak ibarat taneuk peugah keu kuah teungku, kuah hi kuah. Tapi tapajoh kon rasa kuah. Teuta-eu kuah hi kuah teuceunah teungku, teuta rasa sang lagèe sambai rasa. Aneh. Jadi meunyoe peugöt konser-konser bak meusaboh ju, meunyoe peugöt acara keagamaan, agamaan meusaboh, beujeulaih. Tutoe beujeulaih. Jadi meuhat aju taneuk preh rahmat kah nyang datang atau bala kah nyang datang, enteuk ta-eu. Nyak teuka trok meunan semua lepas tangan. Oh, kon kamoe mantong. Oh, kon nyoe mantong maksiet. Macam komentar bak media. Walau lôn hana media teungku, hana lôn kalon secara langsung, tapi ada kiriman. Tim-tim cyber kita di lapangan geukirém, teungku, nyoe meunoe ka masukan. Nyoe meunoe ka Aceh. Nyoe bansa geutanyoe na teungku. Na sidroe ureueng teungku, katanya dia berdomisili di Jakarta kan, ban-ban nyoe. Ikirém video, dia mencoba untuk mengkritik. Na salah saboh ungkapan ceramah lôn nyang peukheun mengarah kepada konser. Ikritik lé ceurapée nyan pih peugah, "Hai Teungku, bék meunan droeneuh, bék yo neuh talo saingan. Nyan dakwah ngon konser nyang saban-saban ureuëng mita raseuki." Nyan jak prang ceurapée nyan, jiteupeue jih. Sama dakwah ngon konser sama bak jih. Aléh pat lahé jih pih hana kuteupeue droe ku. Nyoe meunoe-meunoe ka utak bansa Teungku dalam menilai bagaimana, apa itu konsekuensi daripada dakwah, apa efek daripada konser. Hana jiteupeue jih. Ipike jih ladang mita raseuki nyoe. UMKM. Lahé bajeueng inan bak tanyan hana soe pike nyan. Banco ju mandum Teungku, bék lé teumike. Ngat taim mandum ju tapreh bala, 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 bala. Nyoe ulama sateuk ka geucok pulang lom Teungku. Meunyoe meunoe keuadaan nanggroe teuh, siat teuk na ulama nyang geuneuk cok pulang lé Allah. Neupreh. Teumeunoe sang-sang tameulakée kon nunggu meudoa, lôn yo lôn gadôh ulama. Tapi watée meunoe peugateun nyoe, Allah hana seunang ulama bergelut di teungoh kemaksiatan dan kehancuran masyarakat. Leubeh-leubeh hana tadeungoe lé. Ulama hana soe deungoe lé Teungku, nyang na icaci keu marang gapu Teungku meutuah keu, nyoe watée ka lagée nyoe Teungku. Peugah lé Allah, tapinah mantong geunaséh lôn bék lé awaknyan bah binan keudeh, tapinah nyoe mantong. Geupinah. Mutiara-mutiara itu tetap dipindahkan oleh Allah ketika geuneuk peulom bala. Nyan ingat. Maka ureuëng syiek lôn, nyoe buleuen teungoh gét teungoh. Itanyoe ka lheueh takubah sithon nyang ka u likot. Sithon ka u likot ka lheueh takubah. Tentu saja, bak malam nyoe sedikit kita merenungkan, "Ya Allah, thon nyang ka u likot le that dosa, le that kemaksiatan nyang hana lôn hindari, ya Allah. Na lôn peubuet desya, ya Allah, sithon ka u likot han teukontrol. Iman lôn, ya Allah, hana dicegah akan nafsu nyang leubeh rayeuk jiarahkan kepada kemaksiatan. Ya Allah, thon nyang ka u likot, ya Allah, ka lewat. Nyoe ka thon barô lom. Ya Allah, kiban cara tasampôh?" Maka neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Berpuasalah pada hari Asyura bak 10 Muharram, insya Allah akan geuampunkan dosa oleh Allah bak sithon nyang ka u likot." Maka neupeugah lé Nabi, "Afdalus siyam," seuneugét-neugét puasa, "ba'da Ramadan," óh lheueh puasa Ramadan, "syahrullahil Muharram," yaitu puasa bak buleuen Allah, buleuen Muharram. Ureuëng syiek lôn, dalam hal nyoe ada sedikit perbedaan antara satu kabupaten dengan kabupaten yang lain, nyang namun nyoe bék jeuet keu soal. Na nyang cok Tasu'a di 24, na nyang cok Asyura di 25, demikian sebaliknya, hana meusigoe Teungku, hana masalah. Nyang penting, niet geutanyoe, itikeuet geutanyoe beujroh Teungku, taniet, taikot. Oh, hinoe abu kamoe ka geupuasa Tasu'a, taikot, sah. Oh, abu kamoe ka geupuasa Asyura, kita ikot, sah. Ureuëng syiek lôn bak meutuah nyang berbahagia, mudah-mudahan beurôh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang mengikuti akan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk berpuasa pada hari Tasu'a dan Asyura. Amin ya Allah. Beurôh geutanyoe. Oh Teungku, meunyoe memang teungoh tapuasa, hanjeuet, hanjeuet lé Teungku kiban cara, hawa teuh Teungku sesuatu Teungku jeuet tabuka, taingat geupeugét hinan 9 dan 10 Muharram. Oh, ilôn bubak buleuen Muharram, han meuteumé bak 9 bak 10. Na ulama juga yang berpuasa di luar daripada 9 dan 10 dengan alasan-alasan yang memang terikat. Nyang jeuet Teungku. Entah pun nanti pahalanya seimbang dengan 9 dan 10, entah sama, entah beda, pokoknya ada ulama yang berpuasa di luar daripada 9 dan 10 Muharram, artinya mantong dalam buleuen Muharram. Usahakan sebagaimana yang diperintahkan, 9 dan 10 Muharram. Nyan nyang geupeurintah lagée nyan mantong takeureuja nyoe. Bék tateubiet taho taéh mantong di rumoh jeuet cit. Taéh taibadat, taéh taibadat, tabaca, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakkal 'ala Allah." Ureuëng syiek lôn neubaca bak uroe Asyura sebanyak 70 goe. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil." 70 goe neubaca. Insya Allah, dalam setahun penuh Muharram nyoe, pok keu Muharram tiga teuk Teungku, insya Allah kita akan dijauhkan dari berbagai macam keburukan-keburukan dan perihal-perihal yang tidak kita senangi. Nyan taamalkan Teungku. Oh, memang beu data nyan tabaca pula laén, perbanyak membaca ayat suci Al-Quran. Gét Teungku. Nyoe keuh nyoe taisi lé geutanyoe Teungku. Bak uroe-uroe nyang gét, buleuen nyang gét, peristiwa cukup banyak yang terjadi pada 10 Muharram kok that jai Teungku. Baik itu Nabi Nuh, Nabi Allah Ibrahim, Nabi Musa, Kôb jai keujadian-keujadian Nabi, keujadian Nabi Adam watèe neuteurimong doa. Bak 10 Muharram, 10 Muharram mandum na keujadian. Ureueng syik ban meutuah ayah berbahagia. Meunyoe tapeugah nyan saboh, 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 saboh Teungku, han sép watèe. Maka neukalon nabi nyang neuangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala leubeh kureueng 124 ribèe nabi. Itu semuanya nabi itu ada peristiwa-peristiwa. Nabi nyoe na peristiwa droe geuh, nabi nyoe na peristiwa droe geuh. Dari 124 ribèe nabi, seukati 2 laksa diangkat oleh Allah Subhanahu wa Taala, 313 droe rasulnya Allah. Pat beda Teungku nabi ngon rasul? Meunyoe geukheun nabi, nyan gohlom rasul. Tapi teugeukheun rasul, nyan ka nabi Teungku. Nabi dan rasulnya Allah, dua boh pangkat kemuliaan. Dari 12 buleuen neuciptakan lé Allah, 124 ribèe nabi seukati 2 laksa, 313 geuangkat menjadi para rasul, nyang jeuet keu raja donya peuet. Peuet Teungku. Dua droe dalam Islam, dua droe dalam kafé. Dua droe lam meuiman, dua droe hana iman. Nyang meuiman nyang peurtama Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Nyang keudua Zulkarnain. Walau ada pendapat yang mengatakan, ada yang mengatakan Zulkarnain itu rôh bak peringkat para nabi. Na nyang mengatakan rôh bak peringkat para rasul. Yang wajib kita ketahui, keunong bak nabi 26. Bak 27 eunteuk bisa keu Nabi Allah Khidir, tapi 26 keunong kepada Zulkarnain. Na nyang mengatakan demikian. Tanyoe bèk tapersoalkan, bèk taperdebatkan masalah apa status atau pangkat Zulkarnain, apakah nabi atau rasul atau orang saleh. Karena ada juga ulama yang mengatakan bahwa Zulkarnain itu merupakan orang saleh. Nah, nyang peugah nabi. Ka. Nyang meuiman dua droe. Pertama Nabi Allah Sulaiman, kedua Zulkarnain. Nyang hana meuiman, nyang kafé dua droe. Nyang pertama Namrud. Nyang neueu mi han rôh Fir'aun, Namrud rôh. Nyang keudua, Bukhtan Nasar. Namrud, Bukhtan Nasar. Dua droe kafé, dua droe Islam. Artinya, peuet droe raja donya. Ureueng syik ban meutuah ayah yang berbahagia. Nabi Allah Sulaiman alaihissalam neubri kerajaan oleh Allah Subhanahu wa Taala, neutundukkan angin, makhluk-makhluk neutunduk mandum Teungku. Jin tunduk kepada Nabi Allah Sulaiman, itu dengan izin Allah Subhanahu wa Taala. Binatang-binatang jeuet mariet, jeuet peugah haba. Dan Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, putra nyang peureulèe nyang brat bak geupeubuet keudroe, jeuet geupeurintahkan angin, jeuet geupeurintahkan jin. Salah satu peristiwa Teungku, ketika aneuk muda neujak bak istana Nabi Allah Sulaiman, teungoh berbincang-bincang dengan Nabi Allah Sulaiman, tiba-tiba trok ureueng tuha sidroe. "Assalamualaika ya Rasulullah." Geukalon lé Nabi Allah Sulaiman ureueng tuha. "Alaikumsalam. Bapak, tamong." Watèe geutamong ureueng tuha nyan ummi, mata ureueng tuha nyan ateueh aneuk muda nyang na dikeue Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Geukalon aneuk muda nyan, geutamong ju ureueng tuha nyan. Hana beurah sapeue pih. Di Nabi Allah Sulaiman lagèe-lagèe kan teupeue deungoe. Lagèe ya, geuh nyang biasa hana beurah sapeue. Geudong geukalon ateueh aneuk muda nyan cukôp trép. Aneuk muda nyan ikalon ateueh ureueng tuha nyan, teungku, sampai teubi ru'uh. Watèe ru'uh ka sép bulut, teungku, ka sép teumakot, ureueng tuha nyan geukheun bak Nabi Allah Sulaiman, "Wahai Rasul Allah, lôn lakèe idin. Gèt, assalamualaikum," beurangkat. Peunasaran aneuk muda nyoe, itanyong bak Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, "Wahai Nabi Allah, soe ureueng tuha tanyoe, soe lé nyan?" Hana teutusoe gata. Nyang geutanyong lé Nabi Allah Sulaiman, hana teutusoe gata. Hana teutusoe, teun aneh. Watèe trok gobnyan geukalon ateueh mata lôn, iteubi ru'uh lôn. Tersenyum Nabi Allah Sulaiman dan mengatakan, "Nyan tanyoe nyan Malek Maut." Maksud jih malaikat Izrail? Nyo. Meutamah yo aneuk muda nyoe. Ikheun lé aneuk muda, "Wahai Nabi Allah, pakon geuh tulông trép that?" Ah, berarti target lah. Gobnyan ho nyang geu, berarti nyan target nyan. Meuyo lé aneuk muda nyoe, ikheun, "Wahai Nabi Allah, bèk neupeuyo lôn." "Kon yo, kon yo. Pane lôn peuyo-peuyo ureueng lôn." Boh jinoe tugas Malek Maut teungku kon jak crông-crông ie nyan. Peue cit kon geujak mita-mita sumbangan, peue cit geujak cok-cok nyawöng ureuëng, man geujak keunoe geu-eu ateueh kah, ma peue tujuan? Kon nyang meunan neubantu, neubantu lôn. Hai, tabantu kheun lé Nabi Allah Sulaiman kan. Peue nyang jeuet lôn bantu? Meunoe jeuet, nyoe ka geuteupat droe keu lé Malik Maut kan. Neupinah lôn dari hinoe jeuet. Sabab deuh pasti that geugisa lom, nyang geugisa lom sabab geuteupeue droe keu inoe. Geupike lé gobnyan, Malik Maut nyan teungku lagée polisi. Lheueh talu malam nyoe hinoe na transaksi narkoba, ijak ho laén moto. Nyan polisi that pasti gisa lom. Malik Maut hana urusan, hana urusan teungku. Kheun lé aneuk muda nyan, "Wahai Nabi Allah, neubantu ulôn, peue jih lôn bantu? Droeneuh kan jeuet neumarit ngon angén. Teuma, neupeugah bak angén, neuyue ba po lôn tajak buju'uh dari hinoe. Ho galak kah? Reuncana ho keuneuk tuju? U India lôn." Man, mata nyoe kan pasti tateumanyong peue bu India nyang neumén filem ini. Teuh lé Nabi Allah Sulaiman, ka beutôi u India. Na syara ka idéh, kan hana syara pokok jih ka keudéh, nyang penting bék maté. Kan ka teumike lé sigoe teuk, wahai Nabi Sulaiman, ka jeuet, ka jeuet, hana payah trép that kuteumike, teukuk bak kuteumike, trok buet geuteugom kée habéh. Geupeugah geupeurintah bak angén oleh Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, trok angén teungku jiba aneuk muda nyoe keudéh u nanggroe India nyoe. Sikeujap, ka trok ureuëng tuha nyoe bak Nabi Allah Sulaiman. Tapiôh kheun lé Nabi Sulaiman, "Bék lé lôn piôh. Lôn peugah sagai bak gata, aneuk muda tanyoe ka lheueh kutarék." Kheun lé Nabi Allah Sulaiman, "Pat tacok, ho takirém." Yue kirém droe u India, karena jih meujanji jameun lam kandungan mak jih. Meujanji deungon Allah, jih maté di India. Maka kujak keunoe kukalon peue nyang dahah nyoe jih trép that. Cit meunan geupeugah lé Allah, itulah kelebihan nyang peureulée taneuk peugah ureuëng syiek lôn, han jeuet taplueng dari kematian. Itu salah satu mukjizat yang diberikan Allah kepada Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Kaya, makanya gelar beliau itu sebagai raja donya tu. Geumilang that kerajaan beliau, harta melimpah, tapi tidak mengurangi ketaatan untuk mengingat, berzikir, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ini pelajaran. Nyan meunyoe kaméng niko, jai that kaméng Nabi Allah Sulaiman ku tajai. Neupiléh salah sidroe ureuëng teungku untuk geuyue jaga, meunyoe bahasa Aceh, rabi lah, mengembala, ya. Rabi-rabi kaméng. Jaga dak, meuribéh kaméng. Meuribéh. Ya, pastilah ureuëng yang sudah dipercayakan, ka kepercayaan daripada Nabi Allah Sulaiman, bak ureuëng nyan geuyue jaga kaméng nyan. Maka hari-hari lé ureuëng nyan pun geurabi-rabi kaméng keudroe. Teungoh geurabi-rabi kaméng nyan, tiba-tiba ijak seekor serigala cukup juah. Serigala teungku ka deuk that, lidah ka teusek u luwa, deuk. Dihampirilah ureuëng jaga kaméng bunoe, trok keunan ibi saleuem. "Assalamualaikum, Pak." Nyan hana peue hireuen, memang masa Nabi Sulaiman binatang jipeugah haba teungku. Binatang jipeugah haba, beda ngon uroe nyoe teungku, ureuëng. Le nyang ka hanjeuet lé peugah haba teungku kan, cuma bék lé tapeugah keu binatang. Kheun lé serigala, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Peue teuma na, Teungku Serigala?" "Oh, ilôn deuk lôn." "Teuma kok neupeugah bak lôn?" "Makanan lôn nyang na inoe bak droeneuh." "Toh?" "Nyang keu kaméng-kaméng nyoe." Kheun lé ureuëng nyan, "Man tujuan tajak keunoe peue?" "Ah, uneuk lakée meusaboh mantong, lôn ka deuk. Lôn kuteupeue nyoe atra Allah, kuteupeue lôn nyoe atra Allah, lôn pun makhluk Allah. Lôn kumeungadu bak Allah, geupeugah lé Allah geuyue jak keunoe, maka kulakée bak droeneuh saboh." Geupeugah lé ureuëng nyang jaga kaméng, "Hai serigala meutuwah, kon han lôn bi. Nyoe kon kaméng lôn. Nyoe nakeuh kaméng Nabi dan Rasulnya Allah, yaitu Sulaiman alaihissalam. Lôn cuman geuyue jaga. Maka hana hak lôn untuk lôn jak bi keu gob, soe barang kasoe, sabab nyoe kon milék lôn, atra Nabi Allah." Kheun lé serigala, "Mah, hanjeuet neujak lakée saboh. Jiôh that ipat istana. Jiôh that istana. Meunyoe lôn jak keudeh bak istana lôn lakée idin bak Nabi Sulaiman, até kuwoe droe-droe ka hana lé, ka kuteupeue. Sigoe ju kacok ju kaméng padum boh ka beurangkat ju ikah ka kuteupeue." Ikheun lé serigala, "Lôn kon tipe lagée nyan." Kon. Walaupun uroe nyoe na cit serigala nyan saboh dua lam gampông na teungku. Hai gampông tajok siat teungku, abéh peue nyang na lam gampông iut, leubeh jeuhet jih ngon serigala nyan lom. Iut peue-peue nyang na teungku, lagée si puntông meuteumé jaroe tajok jabatan. Nyang keudeh gunong goh tajok taikat ideh ngon serigala bék tapeulheueh. Ah, tapi bék tapeugah nyan lah, takot panyang inan. Jadi kheun serigala, "Insya Allah lôn amanah. Neujak droeneuh siat, neujak peugah bak Nabi Allah Sulaiman, lôn deuk tapeugah. Mudah-mudahan lôn beuamanah. Meunyoe teukeudi watée neubalek idéh eunteuk lôn hana lé dan ka lôn pajoh kaméng, yaitu Nabi Allah Sulaiman, lôn hana amanah. Beugeukutok lôn lé Allah, beujeuet lôn keuturonan nyang hana gét, nyang hamé kalon lé manusia dan sabe-sabe dimusuhi oleh manusia. Nyan teuma. Boh, beureh kheun aneuk muda lé ureuëng jaga kaméng nyoe. Nyoe kutitip bak droeneuh neujaga. Ikheun lé serigala, "Bék treb that neugisa. Nyoe nyang ka deuk ilôn 4 uroe. Berarti meunyoe treb neugisa tamah siuroe teuk, meunyoe mantong udeb ka jeuet, nyoe hana lé. Neugisa, neugisa aju watée ka lheueh." Gét, beurangkatlah ureuëng bunoe teungku menuju kepada istananya, yaitu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Dalam perjalanan teungku, Allah Subhanahu wa Taala neupeuleumah keajaiban-keajaiban, pelajaran kepada ureuëng bunoe teungku. Nyang peurtama keajaiban geukalon lé gobnyan, nyoe bak rauh. Geukalon ma leumo, ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ya, mudah-mudahan ini semua pelajaran buat kita bersama, ya. Ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Teuingat ureuëng nyoe, hantom kalon droe lagée-lagée nyoe. Nyang na-na ku biasa aneuk leumo ipiep susu bak ma leumo. Nyoe kok mubalek. Gobnyan geucok aju sisi positif, karena ini semua ketentuan Allah kan. Geupeugah gobnyan pu, "Maha suci dan maha benar Engkau, duhai Tuhan. Maha kuasa Engkau di atas segalanya." Hana geupakoe, geubeurangkat lom nyan. Teungoh geujak nyan pikiran geuh. Peue tanda nyan? Ma leumo bak aneuk ipiep susu, bak aneuk pane susu, tapi kok bak aneuk? Nyan teungoh ibaca lam pikiran, tiba-tiba kembali Allah neupeuleumah saboh keajaiban. Bak saboh gampông teungku, masyarakat teungoh, kiban bahasa Aceh, geuramin, geuramin, keuramin. Ha? Meuh. Meuh meutumpok manyang teungku, meuh. Ureuëng hinan geukeumiet meuh meunoe, geukeumiet. Bajée beukah, i babah iteubiet, ureuëng kuto, meureuh, tapi meuh ikeue gobnyan meutumpok. Hireuen ureuëng nyoe. Ureuëng lagée ureuëng gasien awaknyan. Tapi keuramin meuh, harta meulimpah. Pakon han ipeubloe mantong meuh nyan bék, ipeurbaiki keuhidupan awaknyan. Ibloe bajée nyang gét-gét, ipeugét rumoh nyang lagak-lagak aju, sabab harta meulimpah. Pakon cit ikeumiet harta? Maha kuasa Engkau, ya Allah. Ibeurangkat lom. Ka dua boh teungku. Teungoh ijak nyan iteumiké teuk. Meunyoe dub nan meuh, nyan kon saboh gampông jih ipakée awaknyan. Bahkan saboh kabupaten bisa diperbaiki kehidupan dari masyarakat meunyoe dub nan meuh. Kok bisa teuma awaknyan han keupikiran untuk jipeubloe? Tapeugah meunan teungku, teuingat di tanyoe Aceh. Teuingat di tanyoe Aceh. Hai tanyoe ladang meuh, minyeuk di Aceh. Tapi tanyoe gét sibén teulawah ureuëng nyoe. Iya kan? Minyeuk iteumé di Aceh. Gas di Aceh. Uranium di Aceh. Biji beusi di Aceh. Peue nyang kureueng di Aceh nyoe? Gas Aceh. Tapi neukalon kehidupan rakyat Aceh nyoe. Mungkin-mungkin nanti ada berkenaan dengan kisah nyoe, mungkin ya. Itu mungkin dicermati masing-masing lah. Neukalon ban-ban nyoe meuh Aceh meulimpah ruah nyoe iteubiet di Blok Andaman, Pulau Aceh. Luar biasa meuh teungku. 1 triliun barel teungku, kon pura-pura, mengalahi minyeuk nyang iteubiet di Arab. Talo, power peringkat pertama paling tinggi teubiet minyeuk Aceh. Mencuap teungku, goyang donya luwa, goyang. Bék hana teupat pun teungku, Donald Trump tetap ikeureuling keunoe u Aceh. Tetap. Nyoe ka na isu bahwa pipa nyan ipeugah ipeutanom keudeh u Pulau Jawa. Nyoe lam teubleuet keunong peungeut tanyoe kali nyoe. Lam teubleuet. Meunyoe awai PT Arun teungku, ya, LNG, Lhokseumawe, PT Arun. Nyang sampai peukheun goyang watée nyan teungku, goyang. Jakarta goyang. Iteumé meuh kok di Lhokseumawe. Maka jih uroe nyoe watée iteumé di Blok Andaman, ada salah satu anggota DPR RI kalau saya tidak salah, beliau mengusulkan kalau bisa pipa nyoe bék tatanom saré u Pulau Jawa teungku. Kenapa kan? Idéh enteuk le that habéh péng lom payah tapeugét industri baru, mesin baru, pekerja baru. Tapi kalau bisa pasang saja pipanya ke PT Arun. Yang pertama leubeh toe teungku, toe hana peureulée lé keudeh Jawa. Meupeugah toe ngon Pulau Jawa, toe keunoe Arun cit. Sabab inoe mantong Aceh, tapi Aceh walaupun jarak. Keunoe PT Arun mantong, mesin ka na, dumpeue ka na, ummi. Lôn pelajari minyeuk teungku. Minyeuk nyang iseudot nyan, itu minyak mentah. Dari minyak mentah yang disedot di bumi Aceh, watée tagun, Iteubiet hinan minyeuk kapai. Minyeuk kapai hinan iteubiet. Minyeuk lampu, minyeuk bensin, minyeuk solar, oli, dum peue hinan iteubiet, Teungku. Padum boh jeuneh bisa iteubiet. Nyoe akankah mengulang kembali, Teungku, kisah lama? Kembali Aceh tertipu dengan permainan pusat? Ini mohon dicermati. Maka tanyoe dekati pemerintah Aceh, tolong, bèk bi peuluang, Teungku. Na lôn kalon siklus pembagian hasil, kalau saya tidak salah, jika dipersentasekan, 100%, 96% itu dimiliki oleh kontraktor, ureueng nyang mengelola, Teungku. Artinya pusat. Meunyoe 100% 96 keu awak kerja, keu awak pengelola, artinya kan sisanya 4%. Kalau 4%, alhasil hana meusaboh persen nyang ka teumé lé geutanyoe Aceh, Teungku. Artinya kembali Aceh tertipu. Tanyoe hasil meulimpah inoe di Aceh, Teungku. Tapi tanyoe kehidupan nyang lagèe nyoe sabe. Nyang lagèe nyoe sabe. Nyang deuk teuh hana, bèk salah, deuk, tetapi cuma pandangan luwa, Teungku, kepada Aceh. Kenapa Aceh selalu terzalimi? Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia, eunteuk tapeugah lom bab nyan, Teungku. Ka geukalon lé ureueng nyoe bahwa ureueng geukeuramin meuh, tapi ureueng dalam keadaan compang-camping lagèe ureueng mita seudeukah. Membuat sedikit penasaran, pakon meunan teuma ureueng han geuteupeue perbaiki kehidupan? Maka geucok dalam posisi positif, geubeurangkatlah. Bèk trép that kan? Tinggai gaya meunoe. Nyoe meunyoe trép that inoe eunteuk tingat serigala pat geukeubah. Alah tajak ju keudeh. Watèe geuneuk jak keuneuk toe-toe ngon istananya Nabi Allah, yaitu Sulaiman alaihissalam, geukalon lom saboh peristiwa nyang cukup luar biasa. Karena ka jiôh that geujak, ya ka pastilah kita kan agak sedikit gerah. Gerah tuboh, su'um tuboh. Alian tho taku. Geukalon lé gobnyan dari kejauhan, Teungku, ie cukup jeureunéh jilé, Teungku. Meuhajat gobnyan, "Ya Allah, nyoe pat na mata ie, ya Allah, kôb jeureunéh ie, bah lôn jieb dua neuk ngat puléh grah." Geupeutoe lah ie nyang teungoh jilé meuré-ré nyan, Teungku, jeureunéh that-that ie, Teungku. Geubayangkan lé gobnyan, meunyoe tajieb sang lagèe kaca, Teungku, deuh, deuh bak takue, nyan ban jeureunéh ie. Tapi nyang anehnya, seumaken geupeutoe ie nyan, seumaken geupeutoe ie nyan, na bèe nyang hana mangat bak ie nyan, Teungku. Seumaken toe geuneuk cok meudua boh cupa, Teungku, geuneuk jieb ie kareuna grah that, bak geucom bèe ie leubeh khép lagèe daripada khép maté bui, nauzubillah. Khép that-that. Geukheun lé ureueng nyoe, "Ya Allah, dari jiôh cukup jeureunéh, pakon teuka toe han jeuet tapakèk, han tateujeuet jieb, bèe ie lagèe bèe bangke, ya Allah." Ka kheueh geutôb bab lé gobnyan, kareuna ka toe deungon istananya, itu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, geujak ju keunan. Troh keunan geutanyong lé Nabi Allah Sulaiman. Tapeugah singkat mantong. Peue na hajat? Meunoe, wahai Nabi Allah. Teungoh lôn rabe-rabe kaméng troh serigala saboh. Ilakèe kaméng saboh, ipeugah ka deuk that. Cuman, wahai Nabi Allah, ikheun lé serigala meunoe, "Nyoe atra Allah, lôn makhluk Allah. Lôn kulakèe bak Allah, Allah geuyue jak keunoe." Nyan meunan ipeugah, maka han kupeugah ilôn. Ilakèe bak lôn, ilôn han kujeuet bi. Kupeugah nyoe atra droeneuh. Neupok-pok lé Nabi Allah Sulaiman alaihissalam meutuwah, artinya dia amanah. Hai jeuet jok meunyoe kon atra jih, Teungku. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Seraya tersenyum, Nabi Allah Sulaiman mengatakan, "Tabi ju saboh atau dua boh, asai ka troe mantong, dub nyang galak icok, bah icok. Peugah ju hana peue, seudeukah, jok." Nyang ban ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia, mudah, mudah bersedekah. Nyang dan karab-karab saban kisah Nabi Allah Ibrahim. Na kisah Nabi Allah Ibrahim, nyoe teuingat droeneuh, kan baru kemarin kita melewati Zulhijjah, kan? Nabi Allah Ibrahim jai that neubi kaméng lé Allah Subhanahu Wa Taala, meuribèe. Sampai watèe nyan malaikat kon geutanyong bak Allah Subhanahu Wa Taala, watèe Allah neumeukalam, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Lôn keuneuk peujeuet manusia sebagai khalifah di muka bumoe. Kan agak sedikit ada protes, ya. Kon protes lah, bèk hana gèt. Geupeugah lé malaikat, "Ya Allah, peue han sép kamoe nyang ibadat, keupeue neupeugèt lom manusia nyang na singoh imeutak-tak, imeururôh darah, imeupaké awaknyan." Neusaksikan, Allah neupeusaksi keujadian Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ketika ketaatannya, yaitu meningkat. Neupeugah lé Allah, "Hai malaikat, kalon. Dit nan harta na Ibrahim, tapi han silap, han gadôh ingat, tetap dia, setiap detik dia tidak luput dari mengingatku. Dia selalu berzikir, di sampai jiingat lôn." Kheun lé malaikat, "Mungkin nyan gara-gara harta droeneuh jai that neubi kadang keu Ibrahim." Ibrahim han meuikat deungon harta, dia tulus mencintaiku, kata Allah. Oh, meunyoe kon, hai malaikat, Jak tes. Geutreun malaikat Teungku. Meuteujih ngahi, ngahi, ngahi geutreun malaikat. Geupeurupa droe keu manusia. Ijak bak Nabi Allah Ibrahim. Ibrahim, le kaméng, le. Atra droeneuh mandum nyoe. Keu atra lôn nyoe atra Allah. Kok mudah Teungku tu? Itu nyoe hawa sigoe-goe meunan teuh nyang ligom Teungku. Le leumo Teungku, keu atra lôn atra Allah. Na pernah teumé ureueng jaweueb meunan? Paléng-paléng dia tanyong, le leumo droeneuh. Hai, SD ka kupeulara leumo, na kateupeue kah? Tanyoe. Nyan cukup payah iteubiet Teungku. Meunyo ka hana roh Tuhan até tapeugah haba, nyan cukup payah iteubiet. Cukup payah. Maka kheun lé malaikat, "Ibrahim, meuseu lôn lakée saboh jeuet." "Jeuet," kheun lé Nabi Ibrahim. "Peue meusaboh?" "Nyoe ka 1000 boh." "Ucapkan sekali tasbih, sipeureulée cok." Geupike lé malaikat, "Mak ék nyoe." Taucab ju tasbih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Peugah lé Nabi Ibrahim, "Sipeureulée keu droeneuh." Kheun malaikat, "Biet-biet keu nyoe." "Mak Ibrahim, meunyoe lôn kheun tiga teuk, takheun nyoe. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Cok siteungoh keu gata." "Man Ibrahim, nyoe lôn kheun tiga teuk, cok mandum." "Biet-biet Ibrahim, biet." "Tapi Ibrahim, lôn kon ureueng. Lôn malaikat." Man pakon teuma kheun Nabi Ibrahim? "Kan meunyoe lôn malaikat, keupeue keu lôn kaméng, pat keuneuk peulara, soe kok ôn geurundong?" Kheun lé Nabi Ibrahim, "Lôn sesuatu nyang ka lôn peuteubiet bak jalan Allah, han lôn tarék pulang." Geukheun lé malaikat, "Mau keuneuk ba, hom." Ya kan? Ini pelajaran ku. Mai taeu teuh peugateun geutanyoe uroe nyoe, bèk ilèe tayue meuseudeukah bak jalan Allah. Tanoh kayue keuh keu seumeujid, icungke, icok pulang. Nyang keu peugateun tanyoe. Hai geutanyoe meuteujih, roh, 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 long, long, tapi long hantom roh, le roh na le na roh, hom. Nyan ban ureueng sibam dua nyang berbahagia. Kon tanggung-tanggung. Maka kembali kepada kisah Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Neupeugah lé Nabi Sulaiman, "Jok ju keu serigala nyang padum boh, ubé troe, ubé ék, yue peucok ju." "Oh gèt, meunyoe meunan, wahai Nabi Allah, lôn lakée idhin lôn keumbali bak teumpat keureuja." Gèt, bi saleuem Teungku. Watèe geubeurangkat ureueng bunoe Teungku, teuingat gobnyan. Tapi na peristiwa bunoe na kutumpa kalon, umat wak tanyong droe kubèk penasaran. Kita lom nyan. "Wahai Nabi Allah, ya Rasulullah, jeuet lôn teumanyong." "Oh, putra na?" "Dalam perjalanan lôn jak keunoe, na lôn kalon leumo ipiep susu bak aneuk jih. Ilôn ubé noe ka rayeuk, wahai Nabi Allah Sulaiman, hantom pernah lôn teumé keujadian geuh. Dah na pernah lôn kalon. Maka ketika lôn rumpok kat nyoe, lôn tanyong bak droen, peue teuma meukeusud nyoe?" Neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, "Hai Bapak, itu adalah sedikit gambaran untuk umat di akhir zaman, bahwa singoh akan engkau dapati orang tua yang memanfaatkan anaknya untuk mencari nafkah walau dengan jalan yang haram." Contohnya, ka jiteupeue méuh ka meuhai, peugah bak aneuk, "Ikah meukai 15 bèk katem. 15 mayam. Meuham bèk jadèh. Nyan meunyoe katem 10 mayam ka peugah khauri keudroe keuh." Nyan mama hana jikeubut Teungku. Nyan akan kalian dapati. Itu yang pertama. Yang kedua, makna leumo ipiep susu bak aneuk. Budak bisa melahirkan tuannya, itu makna. Di akhé zaman akan teumé kalon. Aneuk daripada ayah dan ibunya, dia punya seorang anak. Aneuk nyoe bisa jitôb ureueng syik jih. Bisa jipeukheun, suaranya itu lebih besar ataupun lebih berkuasa lam rumoh ngon ureueng syik jih, leubeh berkuasa aneuk jih. Taeu teubeugateun uroe nyoe. Peue ka trok peue gohlom. Tanyoe aneuk uroe nyoe barô tingkat lewat P3K Teungku. Nyan su-su Teungku geulanteue rumoh. Na nyang P3K paruh waktu. Ikei kupeugah kon paruh waktu, paruh tulu di situ. Ha, nyang gaji hana nampak bilom nyan. Na nyang hana nampak cok péng lom. Man bajée teuka ka groen, ka keunong bajée maté. Yos, P3K gaji tan. Tapi groen, nyang peureulée keuneuk peugah kon masalah P3K Teungku. Bék-bék ôk barô meuteumé gaji, teuta rumoh sang-sang tanyoe ureueng syik. Ma tanyoe hana lé yum, nyoe keujadian uroe nyoe lumrah keujadian di Aceh. Ilôn hana peureulée peugah u luwa Teungku, di Aceh peureulée peugah. Nyan teuta tanyoe keureuja, atawa watée taneuk jak keureuja, kadang-kadang kureueng mangat, nama jih tanyoe ureueng, peukheun serba keterbatasan kan, ekonominya pun agak sedikit menurun, kon ureueng kaya. Watée geucroh boh-boh manok, nyoe neutagun. Nyan ka cicék Teungku, dak su-su ka mulai rayeuk Teungku, padahai barô P3K. Nyoe bak geutanyoe Teungku. Su ka leubeh rayeuk ngon su ma atau su ayah. Itu pelajaran yang kedua dari ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia. Tanyoe aneuk-aneuk, tanyoe mandum nyoe, baik yang muda atau yang tuha, artinya kita semua punya orang tua. Tanyoe mandum na ureueng syiek, hana peue peugah, "Oh, ilôn hana ureueng syiek," hana teungku, kecuali aneuk lahé lam komputer, nyan jeuet peugah hana ureueng syiek. Maka hana ureueng lahé lam komputer, mandum na ma na ayah. Coba kalian renungkan. Nyoe malam nyoe teungku wajéb, wajéb hijrah, wajéb. Artinya sithon nyang ka u likot peue ka tapeulaku teungku. Meunyoe teukeudi keudapatan dalam rumoh tangga geutanyoe mantong rayeuk su ngon ureueng syiek, pernah melukai perasaan mereka, pernah tasindir-sindir ataupun takheun deungon nyang peukheun menyinggung perasaan orang tua, inilah kesempatan. Nyoe kesempatan bak buleuen gét teungku. Di mana neupeugah lé Nabi bunoe kan ka lheueh tapeugah, puasa di 10 Asyura itu geupeuamphon dosa ka u likot nyang ka lheueh takubah, seraya kita memohon ampun kepada Allah, mohonkan kemaafan dari kedua orang tua. Bék neupeugét permainan teungku. Lam rumoh tangga neumeurayeuk su teungku, sang-sang droeneuh ka bebas. Adik-adik lôn nyang dara-dara, ini zaman kehancuran hai adoe meutuah. Tajaga maruah keluarga, tajaga maruah Aceh. Neukalon bagaimana teungku uroe nyoe di media sosial. Lagi-lagi yang disoroti Aceh. Lagi-lagi yang menjadi bahan perbincangan itu Aceh. Aneuk dara, aneuk dara Aceh. Neukalon bagaimana tempat-tempat hiburan. Uroe nyoe wanita-wanita malam kedapatan di hotel-hotel. Watée diciduk teungku nyang bukan mahram, saboh sagoe jih, saboh sagoe jih. Watée iradia, aneuk Aceh. Nyoe lagée-lagée nyoe adoe meutuah. Bék sampai teulah dudoe. Nyoe sabe-sabe geutanyoe suarakan dalam dakwah. Sayangilah kedua orang tua. Bék tacederai kehormatan orang tua dengan tingkah laku kita. Bék teungku meutuah. Meunyoe emang droen meuah adoe lôn meuah nyang inong-inong. Meunyoe memang ka meuheuet keu linto, neupeugah ju bak mak, bék malée adoe meutuah. Nyoe ka troh masa hancur-hancuran nyoe. Neupeugah ju bak mak, "Mak, meunyoe lôn memang ka meuheuet meukawen, mak, ék salah." Dan tanyoe ureueng syiek pun neutanggapi, neutanggapi dengan positif. Ketika aneuk ijak bak geutanyoe, jak peugah, "Mak, kira-kira ka pantas lôn untuk meurumoh tangga? Lôn meuheuet keuneuk meurumoh tangga." Bék tabalah dengan kata-kata negatif, "Manyak ka gatai, iek gohlom timang katoe," nyan hana peureulée peugah. Peugah ju, seutôt jalur haba jih, nyang penting beusesuai dengan syariat. Tapeugah aneuk meutuah, "Emang na ureueng tem ngon kah?" "Na, mak, abang nyang meukat ruti bakar nyang na teuingat na deungoe." Kon nyoe contoh, contoh. Anjik tapeugah teupeu droeneuh geutabeuet teuh. Ya, singoh awak meukat ruti bakar, teungku hai jeuet meukat lé inoe patéh kèe. Nyoe contoh, kan? Na, mak, "Mam, nyoe na pakon han tayue jak u rumoh?" "Tayue jak u rumoh, mak, kan peureulée meuturi cit, tupo aneuk, pat geujak beuet, dek na dina apa pendidikannya itu, di tingkat apa." Keudidikan neutanyong umi beuh, keudidikan. Meunyoe sayang keu aneuk droeneuh supaya seulamat dunia dan menuju negeri akhirat, bék neupandang harta bak calon linto aneuk. Nyan ingat. Biasa ka troh agam nyang na teupeu tanyong, "Pai keurija? Na lewat P3K ka?" Ika cukup sakét até ku P3K, ka iro kukheun tabi. Nyoe hai. Sabab watée kukalon dari jalur kepolisian, itu tidak ada honorer tu. Bék lé kutanyong bak droeneuh, na teumé polisi honor? Hana ka? Teuntra nyang honor na? Peue jeuet guru na honor? Nyan ikut mikir aku. Adam deh guru bék na honor. Nyoe guru na nyang honor teungku ka maté ma, maté yah, maté tuan-tuan geulop mantong honor. Hana tuboh yum gurée-gurée teungku, baik itu gurée hidayah ataupun gurée tumbek, sikula kan. Honor, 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 honor. Ih, lewat P3K gaji pih hana jeulaih. Cit ka meunan memang aturan nanggroe geutanyoe. Nyang peureulée lôn keumeung peugah, tatanyong bak calon meulintée aneuk teuh, bék sampai singoh teungku hancô rumoh tangga. Neukalon neupeugah lé Nabi, "Tunkahul mar'ah li arba'in." Pilih pasangan itu beuna peuet boh unsur. Yang pertama langsung, yang pertama, li nasabiha, daripada keturunannya. Penting that teungku. Bék sampai singoh gohlom meutamong udeb, pih tang-tang lagée ka maté. Baru teuneuk meuudeb ngon jih, rasa lagée ka maté teungku. Hana jeulaih, ya. Contoh lagée uroe nyoe musim bodrin, ya. Aci ni tes-tes tiga, tanyoe para suami. Tiga ga neubloe bodrin teungku. Ha, kau ureueng agam kan, empat sagoe nyoe dum. Lôn hantak lôn jeuet keunoe teungku, tabeuet abi, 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 ya dum kan. Ah, nyan lagak meutheun haba ni, lagée keunoe mantong. Tiga ga cit tabloe bodrin teungku. Atau tameuagen, tameukat lah. Teuh tawoe teungku, nyan ureueng inong teuh tanyong, "Le lagot. Uroe nyoe peue le lagot, peue le meuseudeukah." Sabab droeneuh hobi meuseudeukah, meugaji pangkai pih tamah tabi. Nyan ureueng inong nyang model-model meunan buka selesai udeb nyan. Nyan ladôm na si model inong meunoe teungku. Tawoe tanyoe teungku seupôt kan, pulang ngon Honda LR tu kan. Na Honda LR tu? Hai Honda Teungku, su tiga sapu Teungku. Minyeuk barang geupui pajoh jih. Trok bak solar ilop keunan, oli kuto bijeuet hi keunan. Nyan Honda L100 kheun. Taengkol na Teungku, 19 go taengkol, meunyoe na udép sigoe. Ah, nyan su Honda teuh taengkol Teungku, sigoe go geusu geuruduk, sigoe geusu geulanteue meunan tu. Aneh, ilôn golom pernah neueu Teungku, ilôn ka lôn maka lôn tu'oh peugah. Meunyoe ideh daerah glé jih, awaknyan ipakè untuk peutrön-peutrön pisang Teungku. Nyan teutap meujuhom meunan keu Honda. Watèe taengkol, geudeng, geudeng, tis. Geudeng, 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 tis. 19 go, sigoe meunyoe na udép. Nyan watèe udép, hanjeuet langsam, hanjeuet langsam. Geudeng, geudeng, geudeng. Ikheun nyoe kiban Teungku, ka ék ju, yue golom peutamong igoe, ka ék ju, ka ék ju, ka ék ju. Bum, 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 ijak ju. Nyan watèe ka ijak Honda Teungku beumeutuah ka, beumeutuah. Itanyoe watèe na polisi tidur Teungku. Ada polisi pane na jaga mandum, kana nyang tidur ladôm. Nyan watèe trok bak polisi tidur, kan tarem dah nyoe. Hanjeuet langsam maté, maté. Nyoe meunyoe maté 19 teuk engkol nyoe. Jadi watèe trok bak polisi tidur nyan, nyoe ka tarem, gah rayeuk tapi tarem. Nyan mubah tu watèe meugeuleudeuk meunan tu. Phon deg, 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 watèe meugeudeuek meunan, deg, deg, deg. Pat na polisi tidur, mubah tu. Nyang ngon Honda nyan tawoe Teungku, tawoe meukat, kan? Tawoe meukat boh drin. Assalamualaikum. Teubiet ju ureueng inong Teungku. Pulo ureueng inong model lagèe tuan takurhi keu. Bang geubuka pintu, ha, geutumpang di. Nyoe meunoe geungieng, nyan ureueng agam kan, han ilèe geupeumaté Honda Teungku, mantong, rem, geurem Teungku. Rem memang hana mat lé Teungku, berarti ban Honda nyan geupupok bak bintéh rumoh ju nyan. Adak geugah pih han iplueng lé, nyan rem. Tinggai geuh nyoe, nyoe laén bahasa, laén alamat, tinggai taputa keu Honda ijak lom. Na ureueng agam meunan. Maka jih tanyoe kan kadang-kadang nyang tapike hana lagèe pikeran tanyoe, pikeran ureueng agam hana teumike tanyoe. Teuh lé ureueng inong. Awai neuwoe goréng. Alhamdulillah, Dek, abéh boh drin uroe nyoe. Abéh! Peue jeuet carông droeneuh uroe nyoe? Barakon rot ibang mugreb neuwoe kutanyong na lagot lhèe boh. Laén hana lagot, hana, hana soe bloe boh drin tanyoe, pulan-pulen, ipeugah tabeue, ini itu, nyoe uroe nyoe abéh carông that meukat neupiôh lé keunoe, neupiôh lé keunoe, péng na neupuwoe mandum. Nyan ka laén ku. Kheun lé ureueng agam hai péng hana mandum sabab meunoe jih. Igob boh drin tangse, itakat, iroe ku ata isawang, le tabeue. Ah, mata i tangse kana siang tabeue, tapi awak nyoe hai cok boh tabeue, ilôn boh-boh tabeue kubloe. Berarti ilôn geukira saboh, lhèe boh geukira saboh. Berarti péng siteungoh sagai, ikheun lé ureueng inong bèk lé neuwoe beurangkat. Sabe-sabe kèe kutamah pangkai, meujeulamé kupeubloe kutamah pangkai, hantom kuteumé kèe lakoe bangai kèe droeneuh. Kheun lé ureueng agam, han kuwoe lé kèe meulai lagèe nyoe. Nyoe peureulèe that dalam rumoh tangga ureueng syik lôn, tajaga kebersamaan, keharmonisan rumoh tangga. Neukalon mi peristiwa, meunyoe seumpat aneuk kai meurayeuk su, hana lé udép. Lôn tanyong mi beuh, adék lôn nyang inong nyang agam neudeungoe, neudeungoe pernyataan ureueng syik lôn malam nyoe, neudeungoe beuh. Umi melahirkan na sakét? Brat that sakét. Seolah-olah hana lé sakét Teungku, meunyoe tabandeng ngon sakét melahirkan. Tapi adék-adék lôn, neuingat perjuangan orang tua ketika melahirkan, nyan cukup sakét Teungku. Lôn tanyong bak sidroe ureueng syik, "Umi, brat that sakét melahirkan, kira-kira na sakét nyang leubeh sakét dari melahirkan?" Trép seungab Umi nyan. Geuim. Lôn tanyong lom, "Umi, na sakét nyang leubeh sakét dari melahirkan, na?" "Na, Teungku." "Peue nyan?" "Keutika iseuôt lé aneuk." Nyan aneuk. Watèe iseuôt lé aneuk tang-tang hana yum teuh Teungku. Brat peungorbanan watèe melahirkan. Nyawöng tapeutaroh. Adoe lôn nyang meutuwah. Taingat ureueng syik geutanyoe watèe geupeurjuangkan untuk geupeulahé tanyoe. Nyan iteubiet tanyoe seuraya iteubiet darah, meukeuba darah iteubiet, nyawöng geupeutaroh. Bèk watèe kana buet, kana péng, bèk ôk keu ma teupeue nyang teusut lam takue takheun. Peue ka hebat that tanyoe. Nyoe keuh nyoe makna di akhé zaman singoh akan tateumé kalon ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ureueng syik kaya keu aneuk. Han geujeuet kheun sapeue lé. Na ureueng syik Teungku nyang ilawan lé aneuk, lôn jak lôn tanyong, "Ayah, akankah neubiarkan lagèe nyoe fenomena keujadian lam rumoh tangga? Akankah neubiarkan aneuk iseuôt droen sabe lagèe nyoe?" "Teungku, neupeumeu'ah lôn Teungku. Uroe nyan na kubantah sigoe, meunyeuk iba ilakèe teut rumoh." Nyang model-model aneuk, di mana letak kesalahan kita dalam mendidik mereka? Geutanyoe tinggalkan jalan agama, itu sudah pasti tu. Makanya jangan salah memberikan makanan ketika aneuk di dalam kandungan ka mulai rasa atra hareuem, ureueng syik bang tuha nyoe bermasalahan kehidupan teungoh geutanyoe mulai. Nauzubillah summa nauzubillah. Geutanyong lé Nabi Allah Sulaiman, "Kaseb, alhamdulillah, wahai Nabi Allah, na saboh teuk." "Peue nyan?" Lôn kalon ureuëng geukeuramin méuh, tapi kehidupan mereka dalam keadaan miskin. Itu apa maknanya? Neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, "Teungku, paseue Nabi Allah Sulaiman dengan Nabi Muhammad jiôh, Teungku. Bék salah lôn." Nabi Allah Sulaiman ngon Nabi Muhammad 18 ngon 25, sang bék salah lôn, Teungku. Nyoe 18 Nabi Sulaiman dan 25 Nabi Muhammad. Jiôh, Teungku. Tapi ideh ka geupeuleumah gambaran bak Nabi Sulaiman. Nyoe meunoe kehidupan akhé zaman singoh. Maka neupeugah lé Nabi Allah Sulaiman, nyan adalah tamsilan, digambarkan oleh Allah bahwa akhé zaman singoh ureuëng hana lé paduli memperoleh harta, apakah dari jalan halal atau jalan yang haram. Itulah maknanya ureuëng geukeurumun harta, tapi mereka dalam kehidupan fakir atau hi lagée ureuëng gasien. Lé takalon, Teungku. Makanya walaupun sebagaimanapun mewahnya kehidupan geutanyoe ateueh nama taperoleh harta daripada jalan yang haram, dalam pandangan Allah geutanyoe laksana lagée ureuëng fakir, lagée ureuëng meureuh, ureuëng gasien, walaupun kaya that. Itu makna na harta tapi hanjeuet tapaké. Hana keberkahan harta. Maka ureuëng syiek lôn jangan pernah kita lupakan. Ajarkan. Suami-suami ajarkan kepada istri bagaimana geutanyoe jalan menjalani kehidupan lewat jalur keagamaan. Tapeugah bak peurumoh geutanyoe, aneuk peurumoh geutanyoe, beujeuet ipeugah bak aneuk geutanyoe, "Neuk, nyoe meunoe geupeugah lé ayah, Neuk. Ma ayah pat geuteupeue, ayah teungku, ayah na geujak beuet. Nyoe meunoe geupeugah lam agama, Neuk, ayah geupeurunoe mak, mak peurunoe aneuk." Beujeuet tapeugah ureuëng syiek lôn. Meunyoe kon dari phon ata nyoe tamulai, Teungku, ujong buet teutap han lheueh tanyoe. Peugah jeuet barang kapeue. Le that para suami terjerumus kepada ladang korupsi. 75% karena desakan ureuëng inong, Teungku. Meu'ah. Karena dipumpa lé peurumoh, keupengen harta, keupengen mobil mewah. Ikut tante-tante, peue ikheun arisan hai boh ku geuh. Kana di Aceh, kana di Aceh nyan. Seperti tante-tante kan hana. Bahaya that udeb nyan. Ajak istri-istri kita, anak-anak kita kepada jalan agama. Nyoe kheueh nyang jameun kon lôn peugah, jangan geutanyoe terlena dengan media sosial uroe nyoe, Teungku meutuah. Maka meunyoe tabiarkan istri terus bergelut di media sosial, neupreh kehancuran. Berapa banyak hari ini perselingkuhan? Berapa banyak ureuëng inong-ureuëng inong uroe nyoe hana idin lé lakoe, ikalon lakoe ka han ék lé tang-tang nyoe, ikalon ju nyoe umu lakoe lôn ka 50, untuk kaya hana cara. Keubeutulan na ureuëng agam jih galak ikeu lôn. Na di Aceh iplueng ngon agam laén, Teungku. Dia statusnya masih istri orang, iplueng ngon agam laén keudeh u Malaya, ideh meunikah, tok, imeuzina, Teungku meutuah. Imeuzina, na ureuëng Aceh. Nyoe keuh nyoe peugeuteuan. Hana paih lé ngon lakoe nyan. Nyoe alasan apa? Dasarnya takalon, Teungku, han tapaké agama keupada tameh keuhidupan. Tapeuduek nyan keu tameh keuhidupan, tamumat beukong, Teungku. Tamumat beukong. Oh, layaknya para ibu-ibu, tanyoe kali tamu keluarga, na beuet majelis taklim, ikut jalur agama mantong seutôt. Hana payah ikut tante-tante inan bak-bak TikTok nyan. Reuloh rumoh tangga, reuloh. Peugah jeuet barang kapeue, Teungku. Tok tameuzina, tabiarkan. Peue hana keluarga, peue hana aduen, hana adoe jih nyan. Hana teupeue nyan aéb, Teungku meutuah. Na ijak, meunyoe hana aneuk ngon sigam nyan jeuet. Meunyoe na aneuk, bajeueng, Teungku, nauzubillah. Nyoe taneuk biarkan ata nyoe fenomena di Aceh. Maka jih didik istri dari phon tameunikah. Man Teungku ulôn barokon, ka leupah lôn bi, lôn peuleueh seutang. Nyan ka hék taneuk wit, Teungku, ureuëng inong. Maka jih kon dit di Aceh, para suami-suami takut istri, kôb jai di Aceh, kôb jai. Neupatéh bék. Itanyoe reman nyoe keuh inoe i luwa, Teungku. I luwa nyoe reman-reman that ureuëng, Teungku. Pulang gelong bu pidato menggubu-gubu. Ya, inoe teuh panggong. Nyoe i rumoh. Tapi adab kita nomor satukan, Teungku. Jadi bukan berarti tanyoe suami jeuet tapeurintah bah nyang galak tanyoe, ureuëng inong hanjeuet peugah sapeue. Itu juga tidak. Artinya kita tampung aspirasi daripada ureuëng inong, kita dengarkan keluhannya. Nyoe ladôm ureuëng inong, Teungku, ureuëng agam, ladôm lakoe watée tayang lengon di luwa. Ureuëng inong kah peubuet dah di rumoh? Ureuëng inong lôn hana buet, ibu rumah tangga. Hana carông geupeugah haba, Teungku. Ureuëng inong lôn hana buet, tapi ibu rumah tangga. Kiban cara ibu rumah tangga hana buet? Dari beungoh geubeudôh ju ka geupeusaneuk aneuk miet, geugeusok bajée, geura bajée, geumagun, geubeulanja. Seupôt gohlom meugeumanoe pih hana buet geupeugah, Teungku. Ka hana ulée teuh ureuëng agam. Peugah ju ibu rumah tangga, hék that ureuëng inong lôn, maka ureuëng inong tadeungoe keuluhan. Nyoe dari hinoe phon tabina, Teungku. Neukalon Rasulullah kiban, Teungku. Hantom teupok lam rumoh tangga. Nyang namanya kecemburuan daripada istri nyoe, na, tapi bisa. Watée neumenet oleh Rasulullah, keunoe han teupok, keudeh han teupok, tapi semua meurumpok dalam bimbingan keagamaan. Tinggai hana paki-paki. Tanyoe jeuet cit tapeugét meunan. Neukalon sidroe ulama besar, Teungku. Sidroe ulama besar yang bernama Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Ya, Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami. Nyan sabe geubimbing ureueng inong, gobnyan geutempuh rot jalan tasawuf. Cuma, tanyoe nyang menempuh jalan agama, bék cit semata-mata keu agama tok. Sang-sang hubungan rumoh tangga nyoe bah urusan ureueng inong, nyan salah cit, Teungku. Ya, Mbak. Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami neubimbing ureueng inong. Bacut keu bacut, memang brat. Brat. Ureueng inong taneuk pumpa aju sigoe taneuk tarek keu agama, brat. Itulah kisahnya Syekh Ibnu Hajar Al-Haitami, watée neupumpa, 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 neumeulakée sabe bak Allah, neupeuleumah, ya Allah, keupada ureueng inong nyoe. Karena meunyoe ureueng inong hana iseutôt lom jalur nyoe, Teungku, hanjeuet tajak sidroe takeubah ureueng inong ideh. Meunoe lôn peugah contoh. Saboh uroe Salman Al-Farisi itu sahabatnya Rasulullah kan, radhiyallahu anhu, neujak bak rumoh sahabat nyang laén nyang bernama Abu Darda radhiyallahu anhu. Watée trok keudeh bak rumoh Abu Darda, neubi saleuem, "Assalamualaikum." Neuteubiet ureueng inong Abu Darda, ie mata rôh. Geutanyong lé Salman Al-Farisi, meunyoe bahasa nyoe, "Kak, pakon neuklik?" Idroe neujak keunoe tujuan keupeue? Lôn nak meurumpok ngon Abu Darda. Gobnyan ka lalée bak jalan Allah. Jalan tasawuf mendekatkan diri kepada Allah, sementara hak dan kewajiban saya itu tidak ditunaikan. Tapeugah dak bak ngon gata nyan, bék dok that ideh, nyoe peureulée cit nyoe, nyoe peureulée. Weueh that Salman Al-Farisi nyoe, neubeudôh Salman Al-Farisi, neujak bak Abu Darda, neujak meurumpok. Geupeugah lé Salman Al-Farisi, "Malam nyoe lôn hawa lôn neuk dom bak rumoh gata." "Peue na hai?" geutanyong lé Abu Darda. "Hana. Hawa lôn neuk dom beusama gata, lôn neuk ibadat." Göt. Woe lah teungoh keuneuk mugreb nunggu bak rumoh Abu Darda. Seumayang mugreb lagée biasa. Seumayang isya lagée biasa. Óh lheueh nyan geuluem nunggu. Pura-pura geustirahat, pura-pura geustirahat. Lagée nyan ka poh 10 malam. Artinya kan awal daripada sepertiga malam. Sepertiga malam yang awal dari ilop mata uroe teungku, poh 10. Sepertiga samak teungoh kan dari poh 10 ke poh 1. Sepertiga akhé poh 1 ke menjelang suboh fajar. Itu kan ada tiga waktu ya. Geubeudôh di sepertiga yang awal, Abu Darda keuneuk lakukan ibadah qiyamul lail. Watée geubeudôh keuneuk ibadat, neubeudôh Salman Al-Farisi. "Abu Darda, ho neujak?" "Ingin menunaikan qiyamul lail." "Hana payah, éh mantong." Hireuen Abu Darda. Geuéh teuh tajak ngon lom. Di sepertiga nyang teungoh, geubeudôh lom Abu Darda. Geukheun lé Salman Al-Farisi, "Ho neujak?" "Neuk peubuet qiyamul lail." "Éh mantong, hana payah." Di waktu, apa kheun, sepertiga malam yang akhir, neubeudôh Salman Al-Farisi, "Abu Darda, neuk sembahyang qiyamul lail kan? Ayo kita salat bersama." Sembahyang teuk bersama. Lheueh sembahyang teungku, geukheun lé Salman Al-Farisi, "Abu Darda, tanyoe tatempuh jalan tasawuf. Kita mendekatkan diri kepada Allah. Tapi ingat, ada tanggung jawab yang kita sia-siakan, singoh akan geutanyong oleh Allah Subhanahu wa Taala. Kiban hak peurumoh, kiban hak aneuk, peue na tatunai? Maka jih hak aneuk nyoe nyang jareueng teutunai uroe nyoe dalam rumoh tangga umi dan ayah. Percaya atau tidak, uroe nyoe hana rumoh hana jok HP bak aneuk. Hana rumoh nyang hana jok HP bak aneuk. Padahai ini adalah kesempatan. Teungoh seumayang mugreb teungku. Ini pelajaran ya untuk kita semua. Teungoh seumayang mugreb, na ureueng syik nyang jiteupeue kheun bak aneuk, "Nak, HP kubah mandum, deungoe azan dak. Deungoe azan, ka jaweueb azan." Nyoe peunteng that umi, meuhan teungoh hana soe deungoe lé azan, aneuk geutanyoe larot teungoh HP teungoh azan. Azan nyoe hanjeuet lé keu teguran untuk memanggil mereka untuk ibadah. Neupatéh. Óh lheueh nyan lom, lheueh salat mugreb makan, uroe nyoe makan maséng-maséng. Aneuk teungoh pajoh bu teungoh ngon HP, ieu HP. Ureueng syik pajoh bu beurangkat, ayah, mak na kesibukan, apalagi yang ada adik bayi kan, teungoh kalon adik bayi. Nyang rayeuk jih teuboh aju, teuboh aju, hana tathèe. Padahal inilah waktu nyang tabi peuluweueng kepada aneuk. Teungoh tapajoh bu lheueh salat mugreb, tahôi aneuk, "Kakak, adek, ayo sini nak, sini, makan. Ayo kita makan sama-sama." HP kubah lé, bèk kupéh HP-HP nyoe. Ka, teungoh duek peugah pajoh bu, inong kesempatan. Kesempatan yang luar biasa, nyang keu watèe mugreb, laén hana watèe nyoe. Tatanyong bak aneuk, "Kakak, kiban sikula uroe nyoe, ya?" "Kiban peue, Ayah?" "Enggak, pergaulannya gimana? Na paké-paké meusikula?" "Hana, Ayah, lôn ka meutamah ngon barô." Itulah tempat peluang anak untuk curhat kepada geutanyoe ayah. Nyoe keuh nyoe geutanyoe han talé rumpok aneuk, hanjeuet icurhat lé bak ayah karena ayah hana watèe. Hanjeuet icurhat lé bak mak karena mak hana watèe. Iteumé agam-agam buya i luwa teungku. Ikheun lé agam buya, Sayang teungku ka. Nyan ureueng inong kok pantang teungku, gohlom tanyong aneuk inong, nauzubillah. Nyang keu nyan bang, berarti binoe ka rayeuk lôn droe nyang kheun sayang keu lôn. Ma ngon yah meusigoe nyang geukheun. Nyoe peuluang zina terbuka lebar. Nyan hana tasadari. Padahal inan kesempatan. Neuk, kalian jaga ayah, ayah yang jaga kalian. Sama-sama ta menjaga neuk. Kiban belajar uroe nyoe, alat-alat sekolah peue nyang hana lé neuk. Ini kesempatan. Ayah, lôn buku gamba ayah hana lé tabloe. Adék kiban, ka abéh mandum tahôi mai. Droeneuh kiban. Lôn malam sering lôn éh sidroe, droeneuh gadôh nonton bola. Karena semua itu ada hak. Nyan hana tatunaikan hak nyan, bék tapike tanyoe hubungan dengan Allah nyan akan harmonis, teungku akan lagak, sementara istri pageuéh sidroe. Peurumoh tanyoe ho nyoe, halo, ya agam. Bék teukaru geutanyoe, ka, ya, teuka tanyoe. Teuh malam-malam bék dok that pi ngon bola. I bola budok nyan hana meujan-jan ka Piala Donya lom. Hana meujan-jan. Baroesa ban mupép-pép masalah bola, uroe nyoe ka bola lom. Mampu salah teungku hai. Salah secara mutlak tidak, bék salah ni kan. Cuman kita tempatkanlah. Nonton hana peureulée hura-hura ya grok-grok di meja nyoe akan terulang tu. Hana patéh kalon. Nyang kedai-kedai kupi ni jaga bacut. Ha, gimana? Na aturan, na adab, na akhlak cara nonton bola. Bék sampai peusapat inong agam watée dong kesebelasan nyoe, chat muka-muka grup ateueh meja, péh meja-meja. Gé ureueng pungo han sép tanggai. Kiban nonton bola nyan. Nyoe ka tanonton-nonton, nyoe kira-kira tanyoe, nyoe peureuti lagée pungo bui, bék nonton bak keudè. Bloe ju siaran-siaran langsung di rumoh, peugöt kerengkeng saboh inan, grok-grok sampai maté jinan, bék lé gob. Nyoe ka tapeugöt piasan lagée nyan, kamera itonton ureueng luwa, di Aceh, bereh. Nyang meunan tanyoe teuh nonton bola, ingatlah, jadual bola tajaga, si tanyoe kan bék desya dan tajaga. Nyang ureueng inong ipak i rumoh tajaga. Dan péng bék habéh niat bloe skor, bék niat bloe bola, niat meujudi, ureueng inong peureulée nafakah, nyoe peureulée tajaga. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Inilah dasar-dasar dalam kehidupan nyang gadôh teungku meutuah. Uroe nyoe hana lé ureueng peurhati, beukeubiet-keubiet neupeurhatikan supaya tidak gagal dalam membina rumah tangga yang mawaddah warahmah, ureueng syiek bak meutuah, ayah yang berbahagia. Itu makna daripada ma leumo ipiep susu bak aneuk leumo. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Oh, harta bunoe ureueng syiek lôn. Harta, yaitu le, tapi tanyoe hana dalam kehidupan yang semestinya lagée itu nyoe oleh harta tersebut. Yang terakhir, yang terakhir, neutanyong lé ureueng bunoe, "Wahai Nabi Allah Sulaiman, saboh teuk, karena lhée boh keajaiban lôn kalon lam perjalanan lôn jak keunoe, na saboh teuk." Geukheun lé Nabi Allah Sulaiman, tapeugah, ya? Lôn kalon ié meurek-rek cukup jeureunéh. Lôn grah, hawa lôn neuk jieb ngat puléh grah. Tapi aneh jih, wahai Nabi Allah Sulaiman, seumaken lôn peutoe ié nyan, bée seumaken hana mangat. Seumaken toe lôn, seumaken kheb bée ié, sehingga lôn cok meudua boh cupa meunoe, lôn com watée lôn neuk jieb. Nauzubillah, summa nauzubillah, bée lagée bée maté bui geukheun lé ureueng bunoe. Tersenyum Nabi Allah Sulaiman, neukheun, nyan adalah satu gambaran untuk akhir zaman. Akhir zaman singoh nyan geuibarat seperti ulama, nyan geuibarat seperti tokoh agama, orang yang memiliki ilmu pengetahuan keagamaan yang luas. Watée kalon lé gob keunong serban, keunong jubah yang cukup lagak, tetapi di dalam hati ulama tersebut tersimpan bau busuk yang selalu membenarkan penguasa-penguasa yang zalim. Nyan kana peringatan masa Nabi Allah Sulaiman alaihissalam. Bék peubeutôi sabé, nyang salah, beubeurani tapeugah nyang salah. Bék uroe nyoe teungku watée ka na nyoe sidroe teungku. Ilôn nyoe hanjeuet lôn teurimong sagai. Soe nan nyang ulama di Jawa nyan. Dia termasuk mursyid tarekah kalau saya tidak salah. Beliau sering mengajarkan itu pelajaran-pelajaran yang menyangkut dengan tasawuf. Ar-Razi, Ar-Razi, Buya Ar-Razi, ya. Ya. Ini mudah-mudahan nanti video ini bisa sampai ke beliau dan bisa kita tabayun dan kita klarifikasi. Saya tidak senang. Nyan pernyataan gobnyan sampai geunyatakan bahwa perjuangan GAM, GAM jameun perjuangan itu dianggap bughah, sesat lagi menyesatkan. Putra ka geuprak, ya. Ha? Ini secara pribadi saya tidak terima kepada Anda, wahai Abuya Ar-Razi, ya, tolong cabut pernyataan Anda. Jika memang Anda tidak mengerti tentang asal muasal bagaimana berdirinya kedaulatan Aceh, lebih baik Anda itu diam. Apa urusan Anda? Sampai di mana ilmu Anda? Itu yang Anda ajarkan kepada umat. Tidak perlu Anda mengurus masalah hubungan Aceh dengan Indonesia. Anda menyatakan bahwa perjuangan GAM ingin pisah dari Indonesia itu adalah bughah. Bughah itu adalah yaitu perjuangan sesat lagi menyesatkan. Itu Anda salah besar, wahai Abuya Razi. Ya, tolong dicabut pernyataan Anda. Jangan sampai Anda esok hari bermasalah. Anda kurang paham terhadap sejarah-sejarah Aceh. Aceh ini sudah berdiri kedaulatan di tahun 12. Tahun 16 berdirinya Sultan Iskandar Muda, Aceh dalam kedaulatan Islam. Tahun 16. Sementara Indonesia berdiri itu di tahun 19. Awai na Aceh, hai Buya Aradi, awai na Aceh. Bèk peugah bughah. Nyoe Teungku peudeh that, Teungku. Peudeh that. Nanti, anda, wahai Buya Arrazi, kalau ada waktu main-main ke Aceh, nanti saya bawa kepada pakar sejarah Aceh. Akan saya kasih tahu kepada anda siapa Abuya Mudawali, siapa Abuya Muhibuddin Wali, siapa Abuya Jamaluddin Wali, dan siapa Abon Adis di Samalanga. Itu siapa? Ya, Allahummaghfir lahum kepada mereka semuanya. Semoga mereka ditempatkan pada tempat selayak-layaknya, seistimewa-istimewa di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng syik lôn, biar anda tahu siapa mereka. Mereka adalah pelopor ulama-ulama Aceh terdahulu. Mereka tidak pernah menyesatkan perjuangan Aceh. Hantom Teungku. Bèk jak peugah uroe nyoe, meunyoe taakui Abuya Mudawali nyan sebagai ulama besar Aceh, taakui Abuya Muhibuddin, Abuya Jamaluddin Wali sebagai ulama besar Aceh, maka bèk neupeugah, yaitu perjuangan GAM, bughah. Almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, wali nanggroe Aceh, watèe phôn geuneuk peubeudôh perjuangan di tahun 1976, awai jicok rekomendasi kepada para alim ulama. Meunyoe hanjeuet bak phôn kon juga geutam, bèk beudôh. Kiban jiteurimong wali keudeh u dunia luwa. Geubi suaka, geubi hak untuk kehidupan, dilindungi oleh undang-undang. Hanjeuet jicukèh Teungku. Kenapa? Ini artinya ada dukungan dan support daripada ulama. Sumpah baiat dalam GAM, "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin wa nabiyya wa rasula." Nyan ulama peugöt. Artinya ada izin daripada ulama Aceh nyoe untuk tapeubeudôh GAM. Bèk uroe nyoe peugah bughah. Hana beutôi. Abon Adis di Samalanga, Teungku. Abon Adis di Samalanga, beliau punya adik kandung yang bernama Abon Dolah, Abon Abdullah, ureueng Jeunieb. Itu adik daripada Abon Adis. Watèe nyan Abon Dolah di Jeunieb itu bersama Camat Deurih dan Teungku Yahya. Teungku Yahya, Camat Deurih, Abon Dolah. Lhèe, Teungku. Geuduek geumusyawarah, termasuk na dewan guru di dayah Lheueh Jeunieb. Watèe nyan teungoh geukeutik surat geuneuk angkèe, yaitu Abon Dolah sebagai kadi negara Aceh. Poh 2 malam beurangkat ureueng nyoe dari Lheueh menuju kepada dayah Samalanga meurumpok dengan Abon Ajis, Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan, bin Teungku Muhammad Saleh. Ya Allah, ya Tuhan, troh keudeh poh 2 malam Teungku, teungoh meutot-tot, neuteubiet Abon Ajis, neutanyong peue treuk surat. Nyoe surat pengangkatan, yaitu Abon Dolah sebagai kadi negara. Neusetuju lé Abon Ajis, neuteken poh 2 malam Teungku meutuah. Hana trép bak nyan Abon Dolah, Camat Deurih, Teungku Yahya, jikop Teungku, jitimbak. Nyoe peureulèe lôn peutrang. Kalaupun perjuangan GAM itu bughah, han geuteken lé Abon Ajis. Na taakui Abon Ajis nyan sebagai ulama, maka bèk peugah lé, bèk peugah lé Teungku. Ih mantong, nyoe perjuangan awai nyang peureulèe lôn peugah. Nyoe kon ukeue, ukeue saya tidak ikut campur Teungku. Nyoe atra nyang ka geupeujuang. Sakét that Teungku meutuah ketika dinyatakan oleh Buya Ar-Razi bahwa perjuangan ini adalah merupakan bughah, haram. Bagaimana aneuk-aneuk keturunan geutanyoe Teungku? Bagaimana janda-janda korban konflik? Bagaimana ureueng syik nyang ka gadôh nyawöng hana mupat jrat bak geupeujuangkan Aceh? Aceh nyoe dilèe kana Teungku cukup megah. Oh, dikatakan oleh mereka, kan Aceh ka lheueh diserahkan kedaulatan kepada Indonesia. Yang menyerahkan siapa? Dijaweueb pertanyaan lôn Teungku meutuah. Yang menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia itu siapa? Oi, peugah lé awak nyoe, Belanda. Emang Belanda nanggroe ma jih nyoe? Itu kejadiannya KMB Teungku, Konferensi Meja Bundar. Kalian belajar sejarah kan? Bak sikula na geupeugah. Itu KMB itu maksudnya apa? Penyerahan kedaulatan. Ketika Belanda menyerahkan kedaulatan Aceh kepada Indonesia, Belanda tuh, oke lah. Dia membawa iming-iming kalau Aceh berhasil dijajah. Tidak. BBC London lewat Radio Rimba Raya menyatakan bahwa Aceh tidak bisa ditundukkan oleh Belanda. Hanjeuet Teungku. Watèe nyan na ureueng India, nyoe beuteupeue sejarah nyoe ureueng syik lôn, ijah ko. India dari Timur Tengah, dari Arab, geujak keunoe gak Meulayeue Teungku, gak Meulayeue. Nyan teuh neubaca dalam sejarah, Ibnu Battuta ketika gobnyan meulayeue keunoe u Aceh, Samudra Pasai. Nyan watèe nyan ureueng India meugah that geujak meukat keunoe Teungku, geujak meukat ija-ija nyan, di daerah Takengon memang jameun keu na sai ka panen kupi awak nyan, trok hana broh-broh ibloe-ibloe tiep awak nyan mandum. Peue nyang deuh ibloe saja awak nyan. Jak mé lah lé ureuëng India nyoe, nyan ka masa Belanda Teungku. Ho nyang geulôb gobnyan, geuplueng lah gobnyan keupada ideh, ideh na keurajeuen Lingga di Aceh Tengah, keudeh geuplueng. Rupanya keudeh pun diserbu oleh pasukan Belanda. Iplueng awak India nyoe, kalau saya tidak salah Teungku dari marga dari peue, Kolkata, ka tuwoe ulôn dari negara awaknyan, Kolkata lé peue saboh teuk ka tuwoe ulôn, ureuëng India nyang di Aceh. Iplueng keudeh u Aceh Teungoh, u Takengon. Troh keudeh ikalon Belanda ka abéh serbu keurajeuen-keurajeuen mandum jipoh ureuëng-ureuëng Teungku, iplueng lam uteuen. Ideungoe pernyataan Belanda di gedung PBB Teungku. Dideungoe bahwa dinyatakan Aceh telah hilang, Pulau Jawa telah musnah, dikuasai sepenuhnya oleh Belanda. Ideungoe lé awak India nyoe. Tapi hana gadôh lom. Masalah Pulau Jawa dikuasai Belanda, itu entahlah. Tapi kalau Aceh, masih banyak pejuang Aceh. Watée nyan mantong dipimpin langsung oleh Teungku Muhammad Amin dan Teungku Syik di Tiro. Geupimpin mujahidin perang Aceh. Watée nyan Teungku meutuah peudeh that dinyatakan, yaitu lewat BBC London, lewat radio Rimba Raya, bahwa Aceh hana lé peugah ka maté. Geucok radio nyan lé ureuëng India nyan ngon limong boh bahasa internasional, bahasa luwa nanggroe, geumusu lé gobnyan. Aceh belum hilang, Aceh belum kalah. Mujahidin Aceh masih siap untuk memerangi Belanda dan pasukan-pasukannya. Ibalek lom siaran nyan lam gedung PBB. PBB ineuk péh palée. Ineuk péh palée bahwa kekuasaan Belanda itu sudah meluas dari Pulau Jawa ke Pulau Aceh. Watée ineuk péh palée, iteumé lewat radio Rimba Raya Aceh u dalam gedung PBB. Ikheun lé PBB, "Hai Belanda, peue ka beugai kah Aceh ka lheueh ka kuasai? Nyang pat teupo su di Aceh?" Limong boh bahasa internasional geupeugah lé ureuëng nyoe, Aceh gohlom kalah. Aceh tidak bisa ditundukkan, para tentara-tentara mujahidin Aceh masih siap memerangi kalian, wahai Belanda dan pasukan-pasukan. Teuhah babah gedung, lam gedung PBB. Keuleubut ibalek Belanda keunoe u Indonesia, bék salah lôn, thon 1949, bék salah lôn Teungku. Itulah kejadian konferensi meja bundar diserahkan sepihak oleh Belanda kepada Indonesia. Inikah yang dinamakan penyerahan kedaulatan? Tidak sah. Hana sah penyerahan nyan. Nyang peureulée taakui ureuëng sibak meutuah, makanya sejarah jangan kalian pelintir. Kacok bak-bak nyang penting mantong. Oh, nyang kajak peugah perjuangan hana beutôi. Jameun di Aceh atau di Indonesia ada seorang ulama yang mengeluarkan kitab. Na jameun Teungku. Na. Bak internet jeuet neucari, man nan ulama nyan ka tuwoe, ka tuwoe. Dia merupakan tokoh agama. Icok lé Belanda Teungku, dirayu lé Belanda, neupeuteubiet kitab saboh, neukarang kitab. Karena dia tokoh agama, dia seorang ulama, pastinya dia jadi panutan kan. Peue nyang gobnyan peugah pasti deungoe. Geuyue karang kitab, iyue karang lé Belanda bahwa yang melawan Belanda itu bughah. Ka kejadian uroe nyoe di Aceh. Neusearch bak Google malam nyoe, meunyoe hana han kuwoe ikei, tapi teupat. Bék peugah yaitu perjuangan nyoe itu bughah, kon pemberontak. Kita cuma mempertahankan hak kita yang terzalimi. Berapa persen yang dijanjikan pusat? Bagaimana jameun Soekarno watée jak meurengek keunoe u Aceh? Thon 1948 kembali agresi Belanda, atat tasot kupeugah lam pidato Teungku, atat tasot. 1948 ibalek Belanda jijajah Pulau Jawa Teungku, Soekarno barô 3 thon iduek keu pemimpin Indonesia sebagai, apa kheun, presiden seumur hidup. Banyak jenderal-jenderal yang tidak menyetujui beliau presiden seumur hidup karena beliau tidak dilantik sah. Beliau mendeklarasikan dirinya, yaitu melantik dirinya sendiri sebagai presiden seumur hidup. Maka lé ureuëng hana setuju Teungku. Jipeuduek lom agresi keudua Belanda, geupayah plueng Soekarno keunoe u Kutaraja Banda Aceh, Teungku meutuah, jak lakée bantuan. Bak soe lakée bantuan? Bak peuet droe ulama Syiah Aceh. Yang pertama yaitu Abu Hasan di Krueng Kalé, yang kedua Abu Haspalah di Indrapuri, yang ketiga yaitu Abu Wahab di Seulimum. Abu geutanyoe di Seulimum ureuëng Silon, nyang keupeuet Abu Daud Beureueh. Meurengek-rengek Soekarno hinoe, maka lôn peugah bak droeneuh ureuëng Silon, termasuk tokoh yang sampai hari ini masih dibicarakan di dunia internasional. Ketika Soekarno u Aceh, siapa yang mereka temukan? Abu geutanyoe di Seulimum mantong disebut-sebut, tameulakée deungon beureukat ulama-ulama Aceh. Ureuëng Silon singoh beungoh ipéh palée di PBB singoh beungoh. Singoh beungoh. Bék tahe ngieng di lôn putra droe lagée boh na jadi. Dijalak nyoe awak preh-preh bantuan PKH mandum ka jih hana teunang nyoe ayah nyoe. Asai ka tapeugah bab Aceh keuneuk seulusoe, nyoe Aceh keuneuk merdeka. Awak nyang ka tahe lagée-lagée kaméng maté lakoe dum. Habéh mumang ureuëng ngon MBG baroesa siat teuka kupeugah ikei na ureuëng beungéh. Teungku bék neupeugah-peugah lé keu MBG, hangai bi empeuen. Empeuen ka uet. Asai ka poh 11 Teungku ka ya inong-inong jak u meulasah. Kepada masyarakat, MBG ka trok, bék tuwoe neumé raga-raga keunoe, neumé palong-palong, ngon kupasoe, gée empeuen. Malée meulimong tan. Sang-sang barokon ka deuk, ka meurôh-rôh geutanyoe bak BMBG nyan, ka udeb teuh lom pungo teuh baréh pungo. Jameun ka kupeugah, asai ka ibi eumpeuen bacut ka gét gob. Singoh imè Indomie icok aneuk teuh, ipiculek ma ayah, gét sigob, pakon ibi Indomie saboh bungkôh. Beusadarlah, beusadarlah. Nyan saboh teuk nyang pungo lom Koperasi Merah Putih. Nyang brat lom pungo nyoe. Mè bagaih nyoe, keupeue teuma Koperasi Merah Putih? Kon keupeue teungku, ikei beujeulaih, udeb nyoe kei beujeulaih mantong. Ha, bahasa beutransparan. Bèk peugah nyoe keuneuk peugah koperasi nyoe lah koperasi jih. Keuneuk peugah, keuneuk peugah pos teuntra, ka peugah pos teuntra ju keudeh. Ikei hana mumang ku. Ha, jadi rata gampông uroe nyoe teungoh teungku, nyoe kutajai ka pasukan teungku. Bahkan na 40 persen lebih tu dari putra Aceh teungku. Ha, neupatéh bèk haba lôn. Singoh itempatkan rata-rata gedong nyan dia hana berfungsi. Bak gob ideh di Jawa kujai ka itôb. Gohlom berfungsi, gohlom aktivitas, lheueh koh pita singoh ka hana fungsi. Artinya ini ada sesuatu program, tapi kita tidak tahu program apa. Lôn nyang yo, lôn takot dikuasai tanoh Aceh sepenuhnya. Sepenuhnya. Apalagi hasil teungoh meulimpah kan, itu peuduek Jawa nyan. Barokon ka hana rumoh, hana pos, watèe kirém awak nyoe. Nyoe kan ka leubeh, hana meuho culok. Takot, ya, menurut keyakinan lôn, takot nyan dipakai untuk pos-pos rata gampông kana. Maka kok sedikit memaksa untuk peugöt Koperasi Merah Putih, kok ipaksa. Nyoe neubaca hai ureueng sibak meutuah, beucerdas. Untuk peue teungku? Supaya ilôn hana pengen bangkit lom bergejolak atau terjadi peperangan. Saya tidak ingin teungku. Ha, hana peureulèe. Kita ingin kedamaian ini benar-benar transparan. Mari kita wujudkan yang telah kita buat perjanjian Memorandum of Understanding lewat MOU. Mari kita realisasikan. Kita realisasikan apa yang telah menjadi pedoman dan perjanjian di kedua belah pihak, baik TNI dan GAM. Marilah, peue atra nyang hak Aceh, tatunai. Peue atra nyang peureulèe Aceh, jok. Nyang baroesa PPKH ka raya lét kui. Oh, peue ikheun nyan JKA. Mai droe ku cukup panas, ku meunyoe sempat JKA nyan langsung kupeudeb moto, kuak meurumpok ngon Mualem, langsung meudua. Keuneuk tanyong bak Mualem soe yue. Kadang dek na ureueng yue kan, sabab meunyoe droe Mualem hana trok keunan ku. Nyan ka lôn tanyong langsung, peureulèe that ku. Jinoe ngon MBG mumang nyan teungku, nyang hai kuteumike watèe na terjadi keracunan, kok enggak ada tindak lanjut. Rupanya memang dapu-dapu awaknyan. Bak soe teuneuk lapor? Lagèe tanyoe teuneuk lapor seudot-seudot minyeuk. Ban teuneuk lapor, hinan pih teungoh seudot minyeuk. Soe teuneuk peugah lam? Nyang inoe kacau nanggroe. Giliran tanyoe keureuja meulanggar huköm, watèe jih jak, jeuet jak ateueh huköm, hana can kèe lagèe-lagèe nyoe udeb sang. Maka jih huköm meunyoe tameudeb kon deungon huköm Islam itu tetap tidak jalan, neupatéh bèk. Hukum manusia bisa diputarbalikkan. Atra nyoe bisa ipeugah kon, atra kon bisa ipeugah nyoe, kabeh. Jadi nyang lôn keumeung tanyong, nyoe tanyoe ureueng syiek lôn, nyoe ningat beuh, ningat. Nyoe tanyoe udeb tanyoe ka hana jeulaih lé. Udeb tanyoe ka hana jeulaih lé. Neu, enteuk meunyoe kon neubantah, empat pih na walidun, na ulama-ulama ya, enteuk meunyoe kon neubantah. Masyarakat pada umumnya tunduk kepada teungku. Masyarakat pada umumnya tunduk kepada teungku karena teungku pemuka agama. Peue nyang teungku peugah mandum geudeungoe. Masyarakat tunduk keu teungku. Teungku tunduk keu gurèe geuh. Gurèe geuh lom tunduk keu ulama. Ulama tunduk keu pemerintah. Pemerintah tunduk keu Donald Trump. Na tom neuteumike, ya? Nyoe keuh nyoe udeb, ka keuneuk-keuneuk pungo nyang keuh nyoe. Makin jarak, ka keuh meunan ju keudeh, peue nyang ipeugah lé Donald Trump, ka keuh nyoe deuh abak jih, ideh Donald, hinoe Donald Trump hana gét, meunyoe ideh ka ihôi Walid tadi. Ya. 18 thon lam dayah, ideh ka ihôi Walid Trump. Ka payah tadeungoe haba jih, ka lheueh geupeuingat umi beuh, ayah, ka lheueh geupeuingat lé Allah dalam Al-Quran. Mau kita jadikan itu pedoman sebagai hudal linnas, hudal lil mukminin, wa hudal lil muttaqin, maka memperolehlah jalan keselamatan untuk negeri akhirat. Han tapatéh. Preh. Dipeugah lé Allah, "Qul inna hudallahi wal huda." Muhammad, peugah, peutunyok nyang beutôi nyan peutunyok nyang trok daripada kamoe, kheun Allah. Tapeugah. Neusambong neupeugah lé Allah, "Wala inittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi." Sungguh kalian akan mengikuti hawa nafsu mereka, akan kapeuturot peue nyang ipeugah lé awaknyan, kafé nyan akan kaikot. Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi. Padahal sebelumnya kalian telah memperoleh ilmu, kalian telah mengetahui bahwa Yahudi nyan hanjeuet takeureuja sama, hanjeuet tameutingku tijik ngon Yahudi, tapi ileumèe ka na, keunan cit karhak, basa Aceh. Ba'dalladzi ja'aka minal ilmi, meunyoe pun tetap ka ikuti langkah-langkah mereka, ma laka minallahi min waliyyin wala nasir. Maka kami tidak lagi memberikan perlindungan dan pertolongan kepada kalian. Itu diancam oleh Allah. Uroe nyoe mandum deungoe ata jih peugah. Mandum gét ata jih. Mandum jih program. Uroe nyoe neupatéh secara tidak langsung Indonesia uroe nyoe teungoh jikoordinir oleh Trump. Bai peugah lé jih meunoe, payah peugah tu. Payah peugah. Maka jih lôn hireuen ku, bak trok bak teuntang nyoe ka hireuen lôn. Oleh nyan sembilan naga yang menguasai Indonesia. Ilôn keunoe rot sagai nyang hana seunang lôn menjadi warga Indonesia karena dikoordinir oleh Yahudi. Secara tidak langsung kita semuanya tunduk ke Yahudi. Yahudi tatundok, Teungku. Maka neupeugah lé Nabi, "Latattabi'unna sananal ladzina min qablikum, shibran bi shibrin, dzira'an bi dzira'in." Singoh akan troh, Teungku. Neupeugah lé Nabi, saboh masa di mana umat lôn gata-gata nyoe akan mengikuti langkah-langkah Yahudi, shibran bi shibrin, wa dzira'an bi dzira'in, sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, kalian terus mengikuti langkah-langkah Yahudi. Program-program nyang awaknyan peugét mandum ka jalankan lé awak kah, oleh nyan, Teungku, hatta lau dakhalu fi juhri dabbin, kalau saya tidak salah, matannya demikian. Sehingga sampailah kalian kepada mereka memasuki lubang biawak. Sampai awaknyan itamong lam lubang, peue kheun nyan, umpung meuruwa, basa Aceh. Sampai awaknyan itamong lam umpung meuruwa, maka kalian pun akan mengikuti mereka lam umpung meuruwa, neupeugah Nabi. Nyoe nyang yo teuh. Peue nyang ipeugah? Maka uroe nyoe neu, Teungku, hana yo lé bak taseueb ulama, igob imanfaat laju, ka peuduek ju, ka peuduek ju. Mandum ikot lagée haba gob. Na nyang bahasa Aceh nyang meujanggot lagée janggot ceurapée nyang sidroe. Na teuingat, na ngieng bak media. Iji Tuhan itu na, Nabi Muhammad hana beutôi. Ulama dayah yue teut ipeugah nyan, ceurapée nyan aléh tupo aneuk iji ureueng Aceh. Jinoe iji luwa nanggroe. Nyoe bahaya that, Teungku meutuah, nyoe bahaya that. Karena apabila ka jidoktrin lé Yahudi, Teungku, trok apa yang pernah menjadi pesan sakral oleh Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Allahummaghfir lahu, kepada Abu Tu di Blang Bladeh, nyoe akan kesampaian. Tidak lama lagi akan kita dapati, yaitu nyang poh ulama itulah ureueng Aceh. Nauzubillah, ya Allah. Hana yo lé, Teungku. Kenapa? Ilikot nyang kumpa ubé raya. Putra yo teuma. Makanya, janganlah geutanyoe menjadi ulama yang membenarkan apa kata penguasa. Ketika memang penguasa itu salah, jalurnya salah, bangkitlah kita tokoh agama. Kita adalah para alim ulama, ureueng-ureueng nyang muphom agama. Maka jih takalon maksiat meurajalela, Teungku, kon tapeusalah beuh, kon tapeusalah. Bék semata-mata tapeugah awak nyoe ka abéh maksiat tu. Pakon geupeutreun bala, gara-gara ureueng teuga that maksiat. Pakon geupeutreun bala, maksiat meurajalela. Sang lôn, Teungku, ada juga salahnya di kita-kita yang mengetahui tentang itu. Artinya, geutanyoe tokoh-tokoh agama banyak diam. Ngon le taim tanyoe seumaken meurajalela. Ban meurajalela keumaksiatan, maka geusumpom bala. Langkah utama, marilah kita buat persatuan yang kuat antara masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh, peue kheun, budaya, pejabat-pejabat. Nyan pejabat uroe nyoe, Teungku meutuah, ayah berbahagia, droeneuh para DPR. Apabila ada kesalahan program-program dari pusat, kalian bersuaralah. Maka jih kupeugah untuk ajang 2029, kalau masih pencalonan presiden daripada partai, hana peureulée deh, hana peureulée pemilu, hana peureulée cok pemilu, pam, dari palang kru deh. Pemilu dari partai, adak dewan pih rot partai bék lé neudukong, bék lé neupiléh. Han that jak deungoe su geutanyoe, awaknyan ideungoe po partai. Na péng ipuwoe keu partai. Watée ineuk keureuja ideungoe peugah lé partai. Ukeue nyoe, maka malam nyoe, tanyoe taniet puasa Asyura, tameudoa singoh watée buka puasa, ya Allah, neupeuleueh keudeh kamoe, ya Allah, bék lé jajah lé Fir'aun-Fir'aun akhé zameun, ya Allah. Ya Allah, neupeuleueh keudeh kamoe, ya Allah, neubri keuringanan keupada kamoe Aceh, kamoe meuneuk peudong syariat Islam seucara kafah. Keupeue teuma na ureueng-ureueng droe, ureueng nyang meudarah Aceh, yaitu nyang duek keu peunguasa uroe nyoe, tapi han ibantu Aceh. Ya Allah, neubantu Aceh. Sabe-sabe neumeulakée bak Allah, mudah-mudahan singoh iteken laju. Ah, ka beureh, pisah, mudah-mudahan meunan. Bék sabe-sabe droeneuh, hai mita ibi PKH mantong sangai nyang geuh tipe hati. Kasih Teungku meutuah, ilôn keupengen that teuneuk kalon keumakmuran Aceh, putra-putra Aceh nyang menduduki jabatan uroe nyoe, Teungku, bubit-bit seupeunôhnya atra Aceh, tapakek keudroe geutanyoe ureueng Aceh. Bék lé gob mat kuasa. Nyoe Mualem na reuncana geuneuk bayeue utang Indonesia ngon péng minyeuk Aceh. Kiban cara? Keupeue dek bayeue utang gob lé geutanyoe, itu nyang utang droe Teungku jai. Geutanyoe intat uroe nyoe, Teungku, 20 thon leubeh ka tadamé, Teungku, hana lé tamuprang, taneuk udeb beumakmu, péng otsus cukup jai ka itamong, tapi hawa teuh meusén listrik saboh beuna di Aceh. Nyoe kon ka jameun ka kupeugah. Nyoe teutabé madai komando, nyoe ureueng syiek lôn, neupreh. Neupreh, nyoe ukeue nyoe akan ipeulon lampu secara global. Soe yue? Donald Trump. Jih tinggai telepon, Teungku. Memang teuh kupeugah meunoe tantang keugura, Teungku. Itelepon nyoe teuh ka peumaté sinyal internet telepon. Wah! Lagée baroesa, lagée baroesa. Tapi nyoe dipeurintah peumaté sinyal internet. Kan siuroe. Phon ipeulon 3 minggu lé. Óh lheueh buleuen sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, meunyoe gohlom misi awaknyan berhasil Teungku, hai pudeb sinyal internet, sinyal HP pun maté. Bila peureulée, lampu-lampu ipadamkan secara global. Karena tanyoe ka imat lé si Trump nyan, jihato mandum neupatéh keu hana treb lé akan itamong Indonesia, ipeugét pangkalan militer, maka selesailah Indonesia. Beudah geutanyoe Aceh, lagée siben seulawah, nonton atra gob pajoh. Maka jih peugét persiapan syedara lôn bak meutuwah, tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, nyoe bala bék na lé u Aceh, geutanyoe u Aceh beukompak. Droeneuh hai masyarakat nyang khususnya yaitu ureuëng Kecamatan Seulimum nyoe beukompak, beukompak. Bék mudah diadu lé gob. Meunyoe na nyang hana beres neupeutupat, bék peugah i luwa sampai paké sampai keudroe. Lam masyarakat tapeulara persatuan dan kesatuan. Nyoe meunyoe na acara-acara lagée nyoe keagamaan nyoe ka göt. Ka göt. Neujak nak peudong tenda, bék peugét acara galak, teuh peudong tenda sidroe ureuëng inan, abu geumat-mat. Teuh geupeudong bulan rubah blah deh. Neujak beukompak dalam keagamaan sehingga gob hana peuluang untuk itamong. Nyoe harapan geutanyoe bersama ureuëng syik bak meutuwah ayah yang berbahagia. Buka kembali keudeh. Maka lheueh beurah tamsilan-tamsilan oleh yaitu Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, neukheun lé ureuëng nyan, "Kok ngeuri berarti akhé zaman, wahai Nabi Allah." Nyoe, ngeuri that akhé zaman. Ureuëng nyang ban beungoh mantong meusyahadat dua kalimah syahadah, eunteuk cok uroe kamoe balek akidah. Teuga that peungaroh daripada keuduniawian. Nauzubillah. Geukheun lé ureuëng nyan, "Bék lé neupeugah, wahai Nabi Allah, hanjeuet that lôn deungoe. Lakée idin, assalamualaikum." Beurangkat jih nyan. Trok keudeh. Serigala bunoe nunggu ka tho bak ipreh. Ka tho bak ipreh nan. Kheun lé ureuëng bunoe, "Halo." Kheun lé serigala, "Ka halo, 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 halo." Mpah treb. Keu meutuji na keujadian, bék lé ka ceurita bak lôn. Ka lheueh ka ceurita bak dakwah ka jeuet, bék lé ka ceurita bak lôn. Lôn keuneuk tanyong keusimpulan. Kaméng. Jeuet kucok saboh. Geupeugah lé Nabi Allah Sulaiman, "Kareuna nyan atra Allah, geuyue cok ju." Berarti kon saboh, dub nyang ék droe keuh, ék troe pruet nyan. Cok ju nyang tumbon piléh ju keudroe. Ijak serigala di seulah-seulah kaméng nyan, ikalon kaméng nyang paleng puju that-that. Nyang ka tahe-tahe teungku, lagée boh simalakama keunan. Hana ipajoh lé eumpeuen ka tahe, ngon mukruek meunan. Icok ju lé serigala nyan saboh bak takue jikab, jibaplueng. Ihôi lé bapak bunoe nyan, "Hai serigala, dong ilée!" "Pakon?" "Keupeue nyang pujeuet meunoe? Nyoe nyang pujeuet meunoe, tuleueng ngon geunteut teuh, keupeue keuh?" "Pakon kacok nyang tumbon?" Ka lheueh peugah Nabi Sulaiman, geuyue cok ju riang gari. "Pakon kacok nyang jih nyang tumbon, nyang jih, kon le?" Geupeugah lé serigala nyan, "Meunoe keuh hakikat dalam kehidupan. Apabila tanyoe le tahe, jiôh daripada rahmat Allah, jiôh daripada mengingat Allah, maka kehidupan kita terombang-ambing, tidak menentu akan sasarannya, ke mana arah kehidupan." Nyoe keuh lagée ibarat kaméng nyoe. Maka dia menjadi sasaran target lôn pajoh. Pakon? Adak udeb pih han lé meurumpok rahmat Allah. Jih jiudeb yaitu hana lé jiingat kepada Allah, han lé pakai agama nyoe sebagai tameng utama dalam kehidupan. Ureuëng nyang lagée nyoe adak udeb pih geukira maté, leubeh gét maté. Ya, meunan nyang lôn ibarat keu ureuëng tu, tapi nyan kaméng geupeugah, nyoe keunoe gambaran kehidupan.